Лъытэныгъэ зыфэтшӏырэ ныбджэгъу лъапӏэу къытэдэӏухэрэр, Тхьэм имамыр зэкӏэми шъуерэӏ. Дунаим и Тхьэ шъыпкъэу къыгъэшӏыгъэр зыфэдэр нэбгырэ пэпчъ къыгурыӏонышъ, ащ хэдэнэу, ежь тыригъусэу мамыр шъыпкъэ тиӏэнэу фаем ыцӏэкӏэ шӏуфэс шъотэхы. Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм изычэзыу къэтын шъуедэӏунэу тигуапэу шъукъетэгъэблагъэ. Дунаир къэзгъэшӏыгъэу ти Тхьэ лъапӏ, зишӏулъэгъурэ зигупшысэрэ такъыхэкӏыгъ. Щытхъур уадэжь, адыгэхэми адыгабзэкӏэ къызэрадэгущыӏэрэм пае. Непэ шъузэдгъэдэӏущтыр зэхьылӏагъэр Исус тхыдэхэр къызфигъэфедэхэзэ цӏыфхэр зэригъасэщтыгъэхэр ары. Шъыпкъэр тхыдэхэм ахэгъэщагъэу Исус ыуж итэу кӏохэрэм бэрэ къафиӏуатэщтыгъэ, сыда пӏомэ ахэм янахьыбэ Тхьэм игущыӏэ зэрагъэшӏэнэу фэягъэп. Апкъхэмкӏэ яӏэ узхэр зэрафигъэхъужьынхэр ары нахь, агухэм ядагъохэм арагъэӏэзэныр арэп ахэр зыуж итыгъэхэр. Ау Тхьэр ыпэ рапшӏэу зыфаер хэти шъыпкъэр ышӏэныр, мыкӏодэу къыгъэнэжьыныр ары. Ау ащ пае зыгори ригъэзырэп, цӏыф пэпчъ шӏоигъоу Тхьэм ишъыпкъэ лъыхъун ыкӏи къыгъотын фае. Ныбджэгъухэр, адэ шъо шъугухэм язытет шъущыгъуаза? Шъор-шъорэу зыдэшъумышӏэжьэу зыгорэхэр мыщ хэлъынкӏи мэхъу. Арышъ, къэбарышӏур Лука къызэриӏотагъэм, чылапхъэр зыпхъырэм ехьылӏагъэу Исус къыщиӏотэрэ тхыдэм тедэӏун. Ащ нэужым цӏыф купышхо къэзэрэугъоигъэу, тыдрэ къуаджи къикӏыгъэ цӏыфхэр Исус дэжь къызэкӏохэм, мы гъэсэн тхыдэр къафиӏотагъ. Зы лӏы горэ чылапхъэ ыпхъынэу дэкӏыгъ. Чылапхъэр ыпхъызэ, ащ щыщ тӏэкӏу гъогум тетэкъуагъ. Цӏыфхэм ар лъэгукӏэ аубагъ, ошъогу бзыухэми ашыпыгъ. Тӏэкӏуи чӏыгу мыжъуалъэм тетэкъуагъ. Ахэр къызхэкӏхэм, псы агъотыгъэпти, гъужьыгъэх. Нэмыкӏ тӏэкӏуи панэхэм ахэтэкъуагъ. Панэхэр ахэмэ ягъусэхэу къэкӏхи, чылапхъэу къыхэкӏыгъэхэр атхьэлагъэх. Етӏани зы тӏэкӏуи чӏыгу дэгъум хэтэкъуагъ. Ахэр къэкӏхи, шъхьэхэр къапыкӏэхи, зы шъхьэналъэм коцишъэ къикӏагъ. Ар къызеӏо нэужым Исус мэкъэшхокӏэ къыӏуагъ, Рыдэӏонэу тхьакӏумэ зиӏэм, зэхерэх. Гъэсэн тхыдэм къикӏырэр мыры, Чылапхъэр Тхьэм игущыӏэу ары. Цӏыфхэм ащыщэу зы купыр чылапхъэу гъогум тетэкъуагъэм фэд. Мыхэр ары Тхьэм игущыӏэхэр зэхэзыххэрэр, ау етӏанэ шэйтаныр къэкӏошъ, шӏошъхъуныгъэ аримыгъэгъотызэ, а гущыӏэхэр агухэм арехыжьых, Тхьэм а цӏыфхэр къымыгъэнэжьынхэм пае. Адрэ цӏыф купыр чӏыгу мыжъуалъэм тетэкъогъэ чылапхъэм фэд. Мыхэр ары Тхьэм игущыӏэхэр зэрэзэхаххэу, а гущыӏэхэр гушӏуагъокӏэ зыштэхэрэр. Ау ахэмэ лъапсэ яӏэп, шӏошъхъуныгъэм игъогу бэрэ тетыжьхэрэп. Яшӏошъхъуныгъэ ишъыпкъагъэ гъэунэфыгъэу зыхъукӏэ, шӏошъхъуныгъэм игъогу текӏыжьых. Етӏанэ зы цӏыф купыр панэхэм ахэтэкъогъэ чылапхъэм фэд. Мыхэр ары Тхьэм игущыӏэхэр зэхэзыххэрэр, ау мы дунаем игугъухэмкӏэ, баиныгъэмкӏэ, щыӏэныгъэм итхъагъохэмкӏэ мэкӏэ-макӏэу зырагъэтхьалэ, ахэми шӏугъэ къапыкӏырэп. Етӏани нэмыкӏ цӏыф куп чӏыгу дэгъум хэтэкъогъэ чылапхъэм фэд. Ныбджэгъухэр, Исускӏэ Тхьэм зыкъызфигъэзэрэ цӏыфхэр куп заулэу зэхидзыгъэх. Анахь купышӏукӏэ ылъытагъэр Тхьэм къыӏорэр зэхэзыхэу Ащ иунашъохэр зыгъэцакӏэхэрэр ары. Тхьэм иунашъохэр дгъэцэкӏэщт, Ащ къытфигъэнэфэгъэ гъогум тырыкӏощт, Тхьэм къытфишӏагъэр афэтӏотэщт. Къемыдэӏурэр инэу кӏэгъожьыщт. Шӏу тызэрэлъэгъунэу Тхьэм къытиӏуагъ, ишӏулъэгъу тыхэтынэу къытиӏуагъ. Ишӏулъэгъур Тхьэм ыдэжь къикӏыгъ, ежь шӏу телъэгъушъ, тэри тлъэгъужьыщт. Ыкъо закъо къытфигъэкӏуагъ, ишӏулъэгъу тигъэлъэгъугъ, тигумэкӏхэр тырихыгъ. Тятэу Тхьэм тыригъэшӏужьыгъ. Тхьэм иунашъо ин дэд, цӏыф пстэури шӏу тигъэлъэгъугъ, ыпкӏэ хэмылъэу къытфигощыгъ, ыӏорэр дгъэцэкӏэнэу тыгу къыукъэбзыгъ. Тхьэм лъэш дэдэу шӏу тилъэгъугъ, тэри джащ фэдэу тызэрэжъугъэлъэгъу, гъэры фэдэу зытэшъумыгъэлъагъу, шъхьафит шъуашэр Тхьэм къытщилъагъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Чылапхъэр зыпхъырэм ехьылӏэгъэ тхыдэм имэхьанэ къыжъугурыӏуагъа? Мыщ лэжьыгъэмрэ чӏыгумрэ ягугъу къыщешӏы. Сыда лэжьыгъэм къыгъэнафэрэр? Ащ ехьылӏагъэу Исус къыӏуагъэр тыгу къэдгъэкӏыжьын. А лэжьыгъэр Тхьэм игущыӏэ шъыпкъ ары. Адэ чӏыгум сыда имэхьанэр? Чӏыгум цӏыфым ыгу къегъэнафэ. Цӏыфым ыгу чӏыгоу пытэми, шынэгъакӏэ зыкӏэмылъми афэд. Исус зэрагуригъаӏощтыгъэмкӏэ, цӏыф горэмэ агухэр гъогу убагъэм фэдэу пытэх. Сыда къыщышӏыщтыр ащ фэдэ чӏыпӏэм тетэкъогъэ чылапхъэм? Къыхэкӏыщта? Хьау. Цӏыфэу блэкӏхэрэр теуцощтых, бзыухэми ашыпыжьыщт. Мыжъохэр боу зыхэлъ чӏыгум фэд, цӏыфэу Тхьэм игущыӏэ къедэӏоу, гушӏуагъокӏэ зыштэу, ау зыгу ар изымыгъэлъырэр. Ащ Исус ышӏошъ мэхъу еӏоми, ушэтыпӏэ горэм зыхафэкӏэ, шъыпкъэр щегъэзые. Арышъ, мыжъолъэ чӏыгум хэфэгъэ чылапхъэр ащ зэрэщымыхъурэм фэдэу, а цӏыф купымкӏэ Тхьэм игущыӏэ мэхьанэ иӏэп. Панэхэр боу зытет чӏыгум хэфэгъэ чылапхъэу панэмэ ачӏэгъ чӏэкӏодэжьырэм фэд, зинасып мы дунэе нэпӏэхъым езыпхыгъэ цӏыфэу, зыгу былымымрэ щыӏэкӏэ тхъагъомрэ гъэры яхъулӏагъэр. Яплӏэнэрэ чӏыгур ар чӏыгу дэгъур ары. Чылапхъэр хэзылъхьэрэм мыщ ригъэкӏурэ лэжьыгъацэхэм лъапсэ ашӏы, лэжьыгъэшхуи къаты. Джа чӏыгушӏум фэд цӏыфэу зыгу Тхьэм игущыӏэ фэгъэзагъэу ащ едэӏурэр, узфигъасэрэм тетэу щыӏэр. Сыд фэда адэ шъо шъугухэр? Исус къыӏотэгъэ нэмыкӏ къэбарым джы шъукъедгъэдэӏун. Ар уцыжъхэм яхьылӏагъ. Къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм итхагъ. Исус нэмыкӏ гъэсэн тхыди ахэмэ къафиӏотагъ. Тхьэу уашъом щыӏэм итетыгъошхо зыфэдэр лӏэу чылэпхъэшӏу зихьасэ хэзыпхъагъэр ары. Ау цӏыфхэр чъыехэзэ, ипый къакӏуи, уц шӏой коцым ыгузэгу хипхъи ӏукӏыжьыгъ. А чылапхъэр къэкӏэу, къыпыкӏэнэу зыфежьэм, ащ игъусэу уц шӏойри къыхэкӏыгъ. Хьасэр зием ыдэжь илэжьакӏохэр кӏохи раӏуагъ: Тхьаматэ, чылэпхъэшӏу уихьасэ хэупхъагъэба? Адэ мы уц шӏоир тыдэ къикӏыгъа? Ар пый горэм ышӏагъ, къариӏожьыгъ тхьаматэм. Тэ тыкӏонышъ ар къыхэтчынэу уфая? Лэжьакӏохэр тхьаматэм еупчӏыгъэх. Ау ежьым къыӏуагъ, Хьау, ар хъущтэп, сыда пӏомэ уц шӏоим игъусэу коцыри къыхэшъучынкӏэ мэхъу. Тӏури зэгъусэу хыныгъом нэсыфэ къызэдыхэрэкӏ. Къахыжьын зыхъукӏэ, хынакӏомэ сэ ясӏощт, уц шӏоихэр ыпэ рапшӏэу къыхэшъухи шъупхых, машӏокӏэ жъугъэстынхэм пае, етӏанэ коцыр къэшъухи, сиконхэм арышъутакъу. Ащ ыуж Исус хьасэм къыхэкӏыгъэ уц шӏоим ехьылӏэгъэ гъэсэн тхыдэм къикӏырэр игъогу рыкӏохэрэм къафиӏотагъ. Чылэпхъэшӏур зыпхъырэр Цӏыф Лъэпкъым Ыкъу ары, къыӏуагъ ащ. Хьасэм къикӏырэр дунаир ары. Чылэпхъэшӏум къикӏырэр Тхьэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэт цӏыфхэр ары. Уц шӏоим къикӏырэр шэйтаным ицӏыфхэр ары. Етӏанэ пыеу а уцыр хьасэм хэзыпхъагъэм къикӏырэр шэйтаныр ары. Хыныгъом къикӏырэр мы дунаим икӏэух ары, хынакӏохэми къарыкӏырэр мэлэӏичхэр ары. Уц шӏоир къыхачэу машӏомкӏэ зэрагъэстырэм фэдэу ары зэрэхъущтыр мы дунаим икӏэух дэжь. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо мэлэӏичхэр ыгъэкӏонхэшъ, уц шӏоир лэжьыгъэм зэрэхачырэм фэдэу, цӏыфхэм псэкӏод язгъэшӏэрэ цӏыфхэри, нэмыкӏ цӏыфхэу бзэджагъэ зышӏэхэрэри Тхьэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏаукъэбзыкӏыщтых. Мэлэӏичхэм а цӏыфхэр аугъоинхэшъ, мэшӏошхом ихьаку радзэщтых. Ащ дэжьым куохьауныгъэрэ цэ зэрэгъэшхыныгъэрэ щыхъущтых. Джащыгъум шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэр тыгъэ нэбзыйхэм афэдэу Ты лъапӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэтхэу къыщынэфыщтых. Рыдэӏонэу тхьакӏумэ зиӏэм къызэхерэх. Ныбджэгъухэр, цӏыф лъэпкъыр къэзгъэнэжьыгъэ Исус дунаим икӏэухым къытщышӏыщтыр къыӏогъах. Тэ тыныбжь зэуи арэп, уахътэр зыӏэкӏэтымыгъэкӏэу Тхьэм тыгу фэдгъэзэными игъо къэсыгъ. Ныбжьыкӏэгъур текӏы, жъыныгъэм фэтэгъазэ. Дунаир мары къэтэухы, мафэхэри шӏэх дэдэу блэкӏых. Тыугъоягъ, унагъо тшӏагъэ, тыгоӏэжьзэ мылъкур зэӏудгъэкӏагъ. Къытхахъорэ тшӏомакӏэу тыбанэщтыгъ, сыд пае шӏушӏэным темыгугъугъ. Тишӏуагъэ цӏыфхэм ятымыгъэкӏэу, хьакӏэ гори етымыгъэблэгъагъ, тхьамыкӏэ горэми тыдемыӏагъ, къытхэхъощтыр тигугъу ащ тэлъычъагъ. Егъэзыгъэ хъугъэми тыпымылъэу, сымаджэу щылъым тыкӏэлъымыкӏуагъ, нэутхэ фэдэу зытлъытэжьэу, тинэутхагъи хъун къытфимыхьыгъ. Жъы тыкъызэхъум тегупшысагъ, икӏэрыкӏэ тыхъужьынэу тшӏоигъуагъ, тищыӏэкӏэ зэблэтхъунэу тетыубытагъ, хэт ыӏэ джы тэ къытфищэищта? Мары къурмэн шъынэр къэкӏуагъ, ыӏэ къытфищэизэ къыткӏэрыхьагъ, псэкӏод пстэури ттырихынэу къытиӏуагъ, Исус тищыӏэкӏэжъ тфызэблихъугъ. Ары, тищыӏэкӏэжъ блэкӏыгъ, щыӏэкӏакӏэр тэ тыублагъэ. Тхьэр тыгум пытэу арылъ хъугъэ, Исус шӏу тилъэгъуи тызэблихъугъ. Щыӏэкӏакӏэ ащ дэдгъотыгъ, ти Тхьэ лъапӏэм шӏу тыригъэлъэгъугъ. Исус ишӏулъэгъу инкӏэ тызэблихъугъ, Тхьэшхом тыкӏыгъушъ орэдыр къэтӏощт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Уцыжъхэм яхьылӏэгъэ тхыдэм Иисус дунаир зыщыфигъадэрэр лэжьыгъэ хьасэр ары. Чылапхъэр хэзыпхъэрэр ежь Тхьэм ихэх ары. Хьасэм къыщыхэкӏырэ лэжьыгъэр Тхьэм ицӏыфхэр ары. Шэйтаным дихьыхыгъэхэр уцыжъых, хыныгъо мафэр хьыкум зыщашӏыщт мафэм ары. Тхьэм фэшъыпкъэхэу, егъэшӏэрэ щыӏэныгъэр зыпэкӏэ къэтхэр лэжьыгъэу хьамбарым ратэкъожьыгъэхэм ычӏыпӏ. Уцыжъхэу агъэстыщтых Тхьэм пэуцужьхэу ащ къыӏорэм емыдэӏухэрэр. Непэ Зиусхьанэу Исус къыӏуагъэхэм нахьыбэу шъуядгъэдэӏущт. Мы зичэзыу къэтыным тызэреджагъэр гъэшӏэгъомыл. Къэбарышӏур Марк къызэриӏотагъэм яхэнэрэ шъхьэ тыкъеджэн. Апостолхэр, ахэр Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏум апостолкӏэ яджэх. Исус ыдэжь къыщызэрэугъоихи, ӏофэу ашӏэгъэ пстэумрэ цӏыфхэм арагъэшӏэгъэ ӏоф пстэумрэ раӏотэжьыгъэх. Къэкӏо-накӏохэр зэрэбагъэхэм пае, Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ шхэгъуи фифэжьыщтыгъэхэпти, Исус ахэмэ ариӏуагъ, Чӏыпӏэ ӏудзыгъэ горэм тизакъоу тыкӏонышъ, зыжъугъэпсэфыщт. Арти къуашъом исхэу чӏыпӏэ ӏудзыгъэ горэм язакъоу кӏуагъэх. Цӏыфхэм ахэр къуашъом исхэу ӏукӏхэу алъэгъугъ, бэми къашӏэжьыгъэх. Цӏыфхэр къэлэ пстэуми лъэсэу къадэчъхи, Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ къуашъомкӏэ зыдэкӏощтыгъэхэ чӏыпӏэм нэмысхэу, ахэр нэсхи къэзэрэугъоигъэх. Исус къуашъом къикӏи, цӏыф купышхор зелъэгъум, а цӏыфхэр мэлахъо зимыӏэ мэл ӏэхъогъум фэдэхэу щытыгъэхэти, ыгу ягъуи, ӏофыбэхэр аригъашӏэу ыублагъ. Мафэр зыхэкӏуатэм Исус игъогу рыкӏохэрэр къыбгъодахьэхи къаӏуагъ, Мы чӏыпӏэр нэкӏы, мафэри хэкӏотэгъах. Чылэ къоджэ гъунэгъухэм кӏонхэшъ, гъомлапхъэ къызфащэфыжьыным пае цӏыфхэр тӏупщых. Сыда пӏомэ ашхын зи яӏэп. Шъо ахэр жъугъашхэх, ариӏуагъ Исус ахэмэ. Тыкӏонышъ, динар шъитӏум ауасэ хьалыгъу къэтщэфына, мы цӏыфхэм ядгъэшхынэу? къыраӏожьыгъ адрэхэм. Хьалыгъу тхьапша шъуиӏэр? ариӏуагъ Исус. Шъукӏуи къызэжъугъашӏ. Къызэрагъашӏи къаӏуагъ. Хьалыгъуитфырэ пцэжъыитӏурэ тиӏ. Етӏанэ Исус цӏыф пстэури куп-купэу уц шхъуантӏэм хагъэтӏысхьанхэу игъогу рыкӏохэрэм унашъо афишӏыгъ. Цӏыфхэр шъэрышъэу, шъэныкъо-шъэныкъоу, куп-купэу тӏысыгъэх. Исус хьалыгъуитфымрэ пцэжъыитӏумрэ къыштэхи, уашъом дэплъыий, Тхьэм щытхъу фишӏыгъ. Хьалыгъухэр зэгуичхи цӏыфмэ апашъхьэ ралъхьанхэу игъогу рыкӏохэрэм аритыгъэх. Пцэжъыитӏури ахэмэ зэкӏэмэ афигощыгъ. Цӏыф пстэури шхагъэх ыкӏи загъэшхэкӏыгъ. Ащ нэужым къялыжьыгъэ хьалыгъу такъырхэмрэ пцэжъыехэмрэ мэтэ пшӏыкӏутӏу арызэу аугъоижьыгъэх. Шхагъэхэр лӏы минитф хъущтыгъэх. Исус цӏыф купышхор етӏупщыжьыфэ, игъогу рыкӏохэрэр ежьым ыпэ рапшӏэу псыхъураем иадрабгъу ит Вифсайдэ къалэм зэпырыкӏынхэу къуашъом ригъэтӏысхьагъэх. Исус цӏыфхэр зетӏупщыжьхэ ужым, Тхьэм елъэӏунэу ӏуашъхьэм дэкӏоягъ. Пчыхьэр къызэсым, къуашъор псыхъурэе гузэгум нэсыгъагъ, Исуси изакъоу чӏыгум къытенагъ. Къуашъом исхэм жьыбгъэр къапеоти, ахэмэ ерагъэу къошъо бэщхэмкӏэ афэу Исус ылъэгъугъэх. Атэкъэ ӏогъум дэжь къуашъом исхэм алъэныкъокӏэ псы кӏыӏум тетэу Исус къэкӏуагъ. Ахэмэ аблэкӏы пэтыгъ. Исус псы кӏыӏум тетэу къакӏоу залъэгъум, хьадэ-джадэу ашӏошӏи къэкууагъэх, сыда пӏомэ зэпстэуми ар алъэгъуи, лъэшэу къэщтагъэхэти ары. Ардэдэм Исус къадэгущыӏагъ, Шъугу шъумыгъэкӏоды, сэры ар, шъумыщын. Етӏанэ ахэмэ къуашъом адитӏысхьи, жьыбгъэр уцужьыгъэ. Лъэш дэдэу агъэшӏэгъуагъ, сыда пӏомэ ӏофышхо гъэшӏэгъонэу Исус хьалыгъухэмкӏэ ышӏэгъагъэр къагурымыӏоу гуркъэхэу щытыгъэти ары. Псыхъураем зызэпырэкӏхэм, Геннисарет хэкум нэсхи, гъурзэр щырадзыхыгъ. Ныбджэгъухэр, Исус игъэпсыкӏи, изекӏуакӏи, ӏофэу ышӏэхэри Тхьэ шъыпкъэм дэжь къызэрикӏыгъэр къыуагъашӏэщтыгъэми, игъусэхэм ар ашӏошъ хъущтыгъэп. Бэмэ ар зэрэ Зиусхьаныр амыдэу мы уахътэми зыхагъэукъо. Ащ къыхэкӏыуи къиныгъуабэ къызфахьыжьы. Бэрэ бэрэ сыгъощагъ, зэпыу имыӏэу бэрэ сыгъыгъ. Гъогоу сызтетым сытенагъ, хэкӏыпӏэ симыӏэу сыкъэнагъ. Сыгуӏэжьэу сянэ сечъэлӏагъ, сшыпхъу шӏукӏаери сылъыкӏуагъ. Нэпс мымакӏэу езгъэхыгъ, къысаӏорэ лъэпкъ сыгу ымыштагъ. Сызлъэгъурэм егъэшӏагъо, къысэплъырэ къыздэхьащхы. Хымэ хэгъэгум сыкъыщекӏокӏы, сызэрамыпэсэу къыскӏэнакӏэх. Шъофым сихьагъ, сегупшысагъ, сыд къэхъугъэр, сыда сшӏэщтыр? Ау мары, нэфэу ар къыскӏэрэхьэ, сшӏэщт пстэури къысфеӏуатэ. Сыдэплъыемэ, уашъор нэфэу сэлъэгъу, сыкъеплъыхмэ, Исус къыздэгущыӏэ. Сигъэлъэгъурэ зэкӏэ сэгъэшӏагъо, гушӏом сызэрихьэу сыкъырещэкӏы. Ар Исус, Тхьэм къысфигъэкӏуагъ, сызгъэгуӏэгъэ пстэури стырихыгъ, сиуз пчъагъи сщигъэгъупшагъ, гъэшӏэ псынкӏэр къыситыгъ. Сэгушӏо, Исус къыздеӏагъ, зыми сэ сызэхишӏыкӏыгъэп. Исус сигукъаохэр сшъхьащихыгъ, ихэгъэгу шъхьафит къысфыӏуихыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм ияхэнэрышъхьэ джы тыкъеджэн. Ятӏонэрэ мафэм цӏыф купышхоу псыхъураем иадрабгъу щытхэм Исус игъогу рыкӏохэрэр зэрытӏысхьэгъэхэ къуашъом нэмыкӏ къуашъо горэ ащ дэжьым ӏутэу зэрэщымытыгъагъэм гу лъатагъ. Етӏанэ Зиусхьанэу Исус Тхьэм щытхъу зыфешӏым ыуж, цӏыфмэ хьалыгъухэр зыщашхыгъэгъэ чӏыпӏэм пэгъунэгъоу Тивериадэ къалэм къикӏыгъэхэу нэмыкӏ къуашъохэр къыӏухьагъэх. А цӏыф купышхом Исуси игъогу рыкӏохэрэри а чӏыпӏэм щымыӏэжьхэу залъэгъум, ежьхэр къуашъохэм арытӏысхьэхи, Исус лъыхъухэу Капернаум къалэм кӏуагъэх. Исус псыхъураем иадрабгъу щыӏэу къызагъотым, къыраӏуагъ, Рави, сыдигъо мыщ укъэкӏуагъа? Шъыпкъэ дэдэ шъосэӏо, ариӏуагъ Исус ахэмэ, шъо нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэр зэрэшъулъэгъугъэхэр арэп шъукъызкӏыслъыхъурэр, хьалыгъухэм ащыщ шъушхи зыжъугъэшхэкӏыгъэти ары нахь. Шхынэу кӏодырэм ыуж шъуимыт. Цӏыфмэ мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ яӏэу зыгъэхъурэ шхыным ыуж шъуит нахь. А шхыныр ары Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къышъуитыщтыр, сыда пӏомэ Тхьэу Ты лъапӏэм Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо зэридэрэм имыхъур къытырилъхьагъ. Ныбджэгъухэр, сыда Исус шхынэу кӏодырэм ыуж шъуимыт цӏыфмэ зыкӏариӏуагъэр? Тшхыщт хьалыгъур къэтылэжьыным пае ӏоф тымышӏэнэу ара ащ къикӏырэр? Ар къызэрэбгурыӏон фаер мары. Тшхыщтыр къызэрэтылэжьыщт закъом пае ӏоф тэшӏэмэ, мы дунаим узэрегъэнэцӏыхэрэм тыдахьыхымэ, зэпстэуми тыкӏодыщт. Сыда пӏомэ, тпкъыхэр кӏодыжьынхэшъ, чӏыгум щыщ хъужьыщтых, ау мыкӏодэу тпкъыхэм зыгорэ ахэлъ, ар псэр ары. Цӏыфым ыпсэ егъашӏэм щыӏ, е джэнэткӏэ заджэхэрэм, е джэхьнамым якӏужьы. Джары Исус цӏыфмэ зыкӏариӏуагъэр, Шхынэу кӏодырэм ыуж шъуимыт. Исус цӏыфхэм къызфяджэщтыгъэр шхынэу кӏодыжьырэм лъымыхъухэу, Тхьэм игущыӏэу, егъашӏэм щыӏэщтым лъыхъунхэр ары. Гукъау щыт нахь мышӏэми, Исус илъэхъаным къэзыуцухьэщтыгъэ цӏыфмэ янахьыбэ Тхьэм игущыӏи егупшысэщтыгъэхэп, Къэгъэнэжьакӏоу ащ къыгъэкӏуагъэри ашӏошъ хъущтыгъэп. Ныбджэгъухэр, Тхьэ закъом шӏошъхъуныгъэ фытиӏэмэ, Исускӏэ дунаим ащ къыфишӏагъэри ригъэшӏагъэхэри тшӏошъ хъунхэ фае. Шӏошъхъуныгъэ иныр си Тхьэм къыситыгъ, икъэбар гушӏуагъо къысӏэкӏилъхьагъ. Тхьэм итекӏоныгъэкӏэ шэйтаныр ӏукӏэу, ащ сыкъызэригъэнэжьыгъэр танджэу къэсӏэтыгъ. Тхьэм Псэ Лъапӏэ сэ къыситыгъ, тятэу пачъахьым игущыӏэ сэӏуат. Ащ хэлъ пытагъэм насып хэзгъотагъ, а гущыӏэм зэритэу джы сэ сыщыӏ. Тхьэм Псэ Лъапӏэ кӏуачӏэр къыситыгъ, сымышӏэрэ пстэури Тхьэм къысфыӏуихыгъ. Сфэмылъэгъущтыгъэхэр шӏу сигъэлъэгъугъ, Тхьэм Псэ Лъапӏэ хэны сыфишӏыгъэп. Сишӏошъхъуныгъэкӏэ гушӏуагъор згъотыгъ, Тхьэм игущыӏэхэм пытагъэр къысхалъхьагъ. Шэйтан машӏор Тхьэм ыгъэкӏосагъ, гухэкӏ гукъанэр ащ сщигъэгъупшагъ. Сыгу нэкӏэу щытыгъэр Тхьэм Псэ Лъапӏэ къыушъагъ, сэ сфэмыукӏочӏэу щытыгъэр Псэ Лъапӏэм псынкӏэу сфишӏыгъ. Тхьэм Псэ Лъапӏэ къысфехыгъ, гоу кӏодыгъэр къыдищэежьыгъ. Исус Зиусхьаныр сэ сфэпщынагъ, сипсэкӏод пстэури ащ стырихыгъ. Тхьэр нэфынэ лъэшэу щыт, шӏункӏыгъэр ащ хэмылъых. Инэфынэкӏэ хэти ар шъхьащыт, нэфынэм лъыхъурэр ащ къыхэрэхь. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Исус цӏыфым ыпсэ егъэшӏэрэ щыӏэныгъэр зэригъотыщт амалыр къытфигъэнэфэгъах. Тхьэм къыгъэкӏуагъэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэныр ары Тхьэр зыфэе ӏофыр. Сыд фэдэ нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо тэбгъэлъэгъуна, ар тлъэгъоу оркӏэ шӏошъхъуныгъэ тиӏэным пае? Цӏыфхэр Исус къеупчӏыгъэх. Тятэжъхэм шъофнэкӏым мэнн зыцӏэ шхыныр щашхыщтыгъ, къариӏуагъ ащ. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу уашъом къикӏырэ хьалыгъу Тхьэм къаритыгъ. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, ариӏуагъ Исус. Мосэ тхьэлӏыкӏор арэп уашъом къикӏырэ хьалыгъур къышъозытыгъагъэр. Сэ Сят ары уашъом къикӏырэ хьалыгъу шъыпкъэр къышъозытырэр. А хьалыгъур къытэт зэпыт, тхьаматэ, къыраӏуагъ ахэмэ. Цӏыфмэ щыӏэныгъэ язытырэ хьалыгъур сэры, ариӏуагъ Исус. Садэжь къакӏорэр мэлэкӏэжьыщтэп, сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр егъашӏэми псыфалӏэ лӏэжьыщтэп. Ащ къыкӏэлъыкӏоу Исус цӏыфхэм ариӏуагъ, Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъурэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏэ хъугъэ. Цӏыфмэ щыӏэныгъэ язытырэ хьалыгъур сэры. Шъуятэжъхэм мэнн шхыныр шъофнэкӏым щашхыщтыгъ, ау щытми лӏагъэх. Ау уашъом къехыгъэ хьалыгъур мары. Зыгорэм ар ышхымэ, лӏэжьыщтэп. Цӏыфмэ щыӏэныгъэ язытырэ хьалыгъоу уашъом къехыгъэр сэры. А хьалыгъум щыщ зышхырэр егъашӏэм щыӏэщт. Дунаим ицӏыфхэм щыӏэныгъэ яӏэ згъэхъуным пае хьалыгъоу стыщтыр сэ спкъы ары. Исус хьалыгъу такъыритфымрэ пцэжъыитӏумрэ нэбгырэ минитф хъущтыгъэ цӏыф купышхоу къыфэкӏуагъэм зафегощым, зэрафикъугъэм ыуж хъугъэхэр ары мы къэтыныр зэхьылӏагъэр. Къыкӏэлъыкӏорэ мафэм джыри цӏыф купышхо Исус ыдэжь къызэкӏом, ахэмэ агу илъыр ешӏэти, ащ къариӏуагъ, Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, шъо нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэр зэрэшъулъэгъугъэхэр арэп шъукъызкӏыслъыхъурэр, хьалыгъухэм ащыщ шъушхи зыжъугъэшхэкӏыгъэти ары нахь. Шхынэу кӏодырэм ыуж шъуимыт, шхынэу мыкӏодэу цӏыфмэ мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ яӏэ зыгъэхъурэм ыуж шъуит нахь. А шхыныр ары Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къышъуитыщтыр. Сыда пӏомэ Тхьэу Ты лъапӏэм Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо зэридэрэм имыхъур къытыридзагъ. Цӏыфмэ щыӏэныгъэ язытырэ хьалыгъур сэры, ариӏуагъ Исус. Садэжь къакӏорэр мэлэкӏэжьыщтэп, сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр егъашӏэми псыфалӏэ лӏэжьыщтэп. Гукъао щытми, ащ дэжьым бэмэ Исус къабгынагъ, сыда пӏомэ ахэмэ нахь ящыкӏагъэу щытыгъэр пкъыр зыфэныкъо гъомылэр ары нахь, псэм кӏуачӏэ къезытырэр арэп. Непи къэбарышӏум икъеджэн лъыдгъэкӏотэщт. Исус джурт динлэжь ӏэшъхьэтетхэм зэражэхэхьагъэри, Исус ыпкъ къикӏэу джуртхэр зэпэшъхьаф зэрэхъугъэхэри къэдгъэнэфэщтых. Диным хэшӏыкӏыныгъэ куу фызиӏэ динлэжь ӏэшъхьэтетхэу фарисейкӏэ заджэщтыгъэхэм джуртхэм янахьыбэ хабзэ афэхъугъэхэр агъэуцугъэхэу щытыгъ. Гущыӏэм пае, цӏыфыбэ зыщызэхэхьэрэ чӏыпӏэ горэм щыӏагъэхэу ядэжь къызыкӏожьхэкӏэ, хэбзэ гъэнэфагъэ пылъэу замыгъэпскӏыжьыфэ шхэщтыгъэхэп. Къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм зыфэдгъэзэн. Джащыгъум Ерусалим къикӏыгъэ фарисейхэмрэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ Исус ыдэжь къакӏохи къеупчӏыгъэх. О уигъогу рыкӏохэрэр тятэжъхэм къытфагъэнэфэгъэ хабзэм сыда зыкӏатекӏхэрэр? Сыда пӏомэ ахэмэ аӏэхэр амытхьакӏэу машхэх. Шъо шъуятэжъхэм яхабзэхэм шъуатетыным пае Тхьэм иунашъо сыда шъузкӏытекӏырэр? ариӏожьыгъ Исус. Сыда пӏомэ Тхьэм ыӏуагъ, Уятэрэ уянэрэ лъытэныгъэ афэшӏ, ыкӏи хэти щэрэт, зятэ е зянэ ӏэягъэкӏэ тегущыӏэрэр шъуукӏын фае. Ау шъо шъоӏо, Зы цӏыф горэм ежьым ятэ е янэ мырэущтэу риӏомэ, Сэ тынэу шъостын слъэкӏыщтыр джы Тхьэм пае тын сшӏыщт ыӏоу, ащыгъум ятэ-янэхэм лъытэныгъэ афимышӏымэ хъущт. Арэущтэу шъушӏызэ, шъуятэжъхэм къышъуфагъэнэфэгъэ хабзэмкӏэ Тхьэм игущыӏэхэр зы лъэныкъокӏэ ешъогъэзых. Шъо, нэпитӏу зиӏэхэр, Исае тхьэлӏыкӏом пасэм мырэущтэу зеӏом, Мы цӏыфхэм аӏупэхэмкӏэ сагъэлъапӏэ, ау агухэмкӏэ спэчыжьэх. Ахэмэ цӏыфхэм ӏофхэр арагъашӏэхэзэ, цӏыфхэм яхабзэ, Тхьэм иунашъо зэрэфагъадэрэм пае, зэрагъэлъапӏэрэр хьаулый. Исус фарисейхэмрэ Тэурат хабзэр языгъашӏэхэрэмрэ ашъхьамысэу гуитӏу зэряӏэр зэкӏэми апашъхьэ къызэрэщычӏигъэщыгъэр мыщ дэжьым нафэ къыпфэхъу. Дин пащэхэр зыпылъыгъэхэр Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэшхо яӏэу цӏыфхэм зыкъарагъэлъэгъуныр арми, Зиусхьаным ахэмэ агу илъыр ышӏэщтыгъэ. Аӏэхэр, алъакъохэр, анэӏухэр къабзэхэми, агухэр псэкӏодым хэлъыгъэх. Ау гоу къабзэр ӏэу къабзэмэ анахь лъапӏ. Хабзэм тетэу пӏэхэр зэрэптхьакӏыхэрэм гур ыгъэкъабзэрэп. Тызэрышхэрэ лагъэр шӏоимэ, ащ ыкӏыб ттхьакӏэу ыкӏоцӏ зэрэщытэу къэдгъанэмэ, ар къабзэ хъущтэп ныӏа? Хьау. Ныбджэгъухэр, Тхьэм икӏасэр шъыпкъэр зэрылъ, ащ лъыхъурэ гур ары. Ар зыдэщыӏэ чӏыпӏэм щышӏункӏэп, гур щызэхэуагъэп, щыгушӏуагъу ыкӏи щынэф. Гъогур шӏункӏы, гъогур шъуамбгъо, гъогу шъуамбгъор цӏыфым икӏодыпӏ, гъогу шъуамбгъом мыхъуныр щыошӏ, Техьэрэ цӏыфым ар икӏодыпӏ. Ащ рыкӏорэ сыдэу цӏыфыба, шӏункӏым хэтыхэр бэшӏагъэу гъощагъэх. Мэзахэм агухэр щызэфэшӏыгъэх, ащ фэдэу ущыӏэныр сыдэу къина. Тхьамыкӏэ закӏэу ахэр зэхэтых, тхъэжьыхэ фэдэу ахэм къащэхъу. Хъурэ шъыпкъэр амышӏэу мэзечъэх, къяхъулӏэщтым зыкӏи емыгупшысах. Аркъыр ашӏотхъагъо, загъэшъокӏы, кӏодыпӏэм екӏухэми, тутыным етхьалэх. Хэкӏыпӏэ гори ахэм ямыӏах, Тхьэм иджэмакъи зэхамых. Цӏыфэу хэукъохэрэр зэ шъукъэдаӏу, шъори Тхьэшхом шӏу шъуелъэгъу. Ау ылъэгъу хъурэп шъуищыӏакӏэ, шъукъыхэкӏыжь шъузхэт бэлахьым. Къэжъугъэзэжьи гъогу бгъузэм шъукъытехь, Исус ишӏулъэгъу шъо шъукъыхахь. Икӏэрыкӏэ щыӏэныгъэр ащ дэжъугъотыщт, Исус ылъкӏэ шъуукъэбзыжьыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Исус игъэсэпэтхыдэхэм гум изытет чӏыпӏэ шъхьаӏэр ащаубыты. Мары ащ къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм къыщытиӏорэр. Исус цӏыф купышхомэ къяджи ариӏуагъ: Шъукъэдаӏу ыкӏи зыгурыжъугъаӏу. Цӏыфыр мыкъабзэу зышӏырэр, ыжэ дахьэрэр арэп, ыжэ къыдэкӏырэр ары нахь. Арэущтэу зеӏом Петр Исус къыриӏожьыгъ: А гъэсэнтхыдэу къэпӏотагъэм къикӏырэр къыдгурыгъаӏу. Джыри зи къыжъугурымыӏоу ара? къыӏожьыгъ Исус. Жэм дэхьэрэ пстэури ныбэм зэрихьэу пкъым къызэрэхэкӏыжьырэр къыжъугурыӏорэба? Ау жэм къыдэкӏхэрэр гу кӏоцӏым къекӏых. Ахэр ары цӏыфыр мыкъабзэу зышӏыхэрэр. Сыда пӏомэ, гум къикӏыхэрэр мыхэр ары: гупшысэ бзаджэхэр, цӏыф укӏыныр, зинэ шӏэныр, тыгъоныр, цӏыфхэм пцӏы ателъхьаныр, ӏэягъэкӏэ цӏыфхэм атегущыӏэгъэныр. Ахэр ары цӏыфыр мыкъабзэу зышӏыхэрэр. Ау ӏэ мытхьакӏыгъэхэмкӏэ шхэным цӏыфыр мыкъабзэу ышӏырэп. Ащ фэдэ нэкъокъогъу лъэш ыкӏи пытэ Тхьэм ежь шъыпкъагъэ къыфызимыӏэ фарисейхэмрэ саддукейхэмрэ къафигъэкӏуагъ. Ахэм рэхьатыгъуи гупсэфыгъуи джы яӏэжьыгъэп. Фарисейхэмрэ саддукейхэмрэ Исус ыдэжь къакӏохи, ежьыр агъэунэфыным пае зы нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо горэ уашъом къафыригъэхынэу къелъэӏугъэх. Ау Исус ахэмэ ариӏожьыгъ: Пчыхьашъхьэм мырэущтэу шъоӏо: Уашъом ошъуапщэр тиз ыкӏи шэплъышъ, непэ оешхо хъущт. Уашъом итеплъэ къикӏырэр къыжъугурэӏо, ау мы лъэхъаным инэшанэхэм къарыкӏырэр къыжъугурыӏон шъулъэкӏырэп. Джырэ цӏыф бзаджэхэу Тхьэр зымышӏэхэрэр нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо фаех. Ау Юныс тхьэлӏыкӏом инэшанэ нэмыкӏ Тхьэм ахэмэ къаритыщтэп. Ар къызеӏом, Исус ахэмэ ахэкӏи ӏукӏыжьыгъ. Къэбарышӏум икъеджэн лъыдгъэкӏотэн. Исус ыпкъ къикӏэу джурт лъэпкъыр тӏо гощыгъэ хъуныр къызхэкӏыгъэмэ ащыщхэм алъапсэхэр къытфызэӏуехы, къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм. Ащ нэужым Исус Гъалил хэкум къыщикӏухьэщтыгъ. Джуртхэр ар аукӏынэу ыуж итыгъэхэти, Ехъуд хэкум къыщикӏухьанэу фэягъэп. Джурт мэфэкӏ мэфэшхо мафэхэу цӏыфхэр чэлхэм зыщачӏэсхэрэр къэблэгъагъэх. Арти ышхэм Исус къыраӏуагъ: ӏофышхо гъэшӏэгъонхэу пшӏэхэрэр уигъогу рыкӏохэрэм алъэгъунхэм пае мыщ дэжьым икӏыжьи Ехъуд хэкум кӏожь. Цӏыфхэм зязыгъэшӏэнэу фаем шъэфэу ӏоф ышӏэрэп. Мы ӏофышхо гъэшӏэгъонхэр бгъэцакӏэхэмэ, дунаим ицӏыфхэмэ зыкъягъэлъэгъу. Сыда пӏомэ Исус ыш дэдэхэми ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэу щытыгъэп. Исус ышхэр мэфэкӏ мэфэшхохэм апае Ехъудэм зэкӏохэм ыуж ежьыри цӏыфмэ амышӏэу, къамылъэгъоу ащ кӏуагъэ. А мэфэкӏ мэфэшхо мафэхэм джуртхэр Исус тыдэ щыӏа? аӏозэ лъыхъущтыгъэх. Фарисейхэмрэ дин пэщэшхохэмрэ Исус аубытынэу ӏофтабгэхэр агъэкӏуагъэх. Мэфэкӏ мэфэшхо мафэхэм ащыщэу аужырэ мафэу анахь лъапӏэм Исус къахэуцуи мэкъэшхокӏэ къыӏуагъ: Псыфалӏэ лӏэрэр садэжь къэрэкӏуи ерэшъу. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм псыхъохэу щыӏэныгъэ шъыпкъэ уиӏэу зыгъэхъухэрэр ыгу къичъыщтых. Исус зыфиӏуагъэр ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэу ахэмэ агухэм къарилъхьащтыр ары. Ащ нэсыфэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм агухэм къарилъхьэгъагъэгоп, сыда пӏомэ Исус ищытхъушхо джыри иӏэ хъугъагъэгоп. Ныбджэгъухэр, Тхьэр зышӏошъ мыхъоу, ащ енэкъокъурэ цӏыфхэр зэгупшысэхэрэм ящыс мы къэбарым хэплъагъорэр. Тхьэм пэчыжьэу сыщытыгъ, къыӏорэ зэхэсымыхэу сыщытыгъ, сыгукӏэ сшӏоигъор сэ сшӏэщтыгъ, хэт сыд къыӏуами сыпымылъэу, сызэрэфаеу сызекӏощтыгъ, зэкӏэми сатекӏоу къысщыхъущтыгъ, зышӏомыдэижьэу къэсхьыщтыгъ. Ау чӏыпӏэ зэжъум сэ сифагъ, сиблагъэщтыгъэхэм акӏыб къысфагъэзагъ, зыздэзгъэзэщтыр сымышӏэу сегупшысагъ, хъурэр къызгурымыӏоу сызэтекъагъ. Ситхьэлъэӏухэм сэ язгъэхъугъ, Исус ыцӏэкӏэ Тхьэм зыфэзгъэзагъ, сыгур псынкӏэу тхьэлъэӏум къышӏыгъ, Исус лъэшэу къыздеӏагъ. Узы пстэури ащ стырихыгъ, пэгэныгъэри Исус хысигъэнагъ, чэфыгъор къысхилъхьэу сызӏэкӏиубытагъ, шэйтаныр Исус щыщынагъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Исус игущыӏэхэр зызэхаххэм, цӏыф купышхом щыщ заулэмэ аӏощтыгъ: Шъыпкъэу мыры тхьэлӏыкӏор, джары Христосыр, аӏощтыгъ адрэхэм. Ау нэмыкӏхэми аӏощтыгъ: Христосыр Галил хэкум щыщыщтэп, арба? Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытба Христос Даут къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм зэращыщыщтыри, Даут зыщыщ къалэу Бэтлэхъэм зыцӏэм зэрэщыщыщтыри? Арэущтэу Исус ехьылӏагъэу цӏыфхэр куп-купэу зэрэгъэхъугъэх. Ахэм ащыщэу зы куп Исус ыубытынэу фэягъ, ау зыгори ӏэкӏэ ащ нэсыгъэп. Джащ тетэу дин пэщэшхохэр агукӏэ Исус фэжъалымыгъэх. Ар хъэтэпэмыхь ашӏыгъ. Исус гъусэ фэхъухэрэр синагогэхэм къачӏафынхэу аӏозэ, цӏыфхэр зэрагъэщынэнхэм пылъыгъэх. Джурт лъэпкъыр Исус ыпкъ къикӏэу купитӏоу гощыгъэ хъугъэ, ар зышӏошъ хъугъэхэмрэ къепыйхэмрэ. Адэ шъоры, ныбджэгъухэр, сыда Исус пае къэшъуӏощтыр? Тхьэлӏыкӏомэ зигугъу къашӏыщтыгъэ Тхьэихэхыр ар зэрэ Исусыр шъушӏошъ мэхъуа? Исус ежь пае къыӏоу къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм итхагъэм шъукъедэӏу. Гъогури, шъыпкъагъэри щыӏэныгъэри сэры. Сэ сыкъызфэхъугъэри, дунаим сыкъызфытехьагъэри шъыпкъагъэр къэсыушыхьатыныр ары. Хэтми шъыпкъагъэм ыуж итыр сэ сигущыӏэ къедэӏущт. Исус Къэгъэнэжьакӏор аубытынышъ, хьапсым чӏадзэн, иӏоф арагъэӏонышъ, арагъэукӏыныр ары зашэщтыгъэхэр зыцэлышъхьэхэр зэзгъэшхыжьыщтыгъэхэ фарисейхэмрэ къурмэнышӏхэмрэ. Ау ахэм ар къадэхъущтыгъэп, сыда пӏомэ, Исус зылӏэн фэе уахътэр къэсыгъэу щытыгъэп. Къэбарышӏум икъеджэн лъыдгъэкӏотэнышъ, Исус динлэжь ӏэшъхьэтетхэм зыкӏягыищтыгъэм щыгъуазэ тыхъущт. Къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм итхагъ. Нэф къызэшъым Исус Тхьэм иунэ чӏэхьажьыгъ, цӏыфхэри зэкӏэ ежьым ыдэжь къэкӏуагъэх. Исус тӏыси Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэу ыублагъ. Исус джыри цӏыфмэ адэгущыӏи къыӏуагъ, Дунаим инэфынэр сэры. Сэ сауж къырыкӏорэр шӏункӏыгъэм хэтэу зекӏощтэп, щыӏэныгъэм инэфынэ ыгъотыщт нахь. Ор-орэу шыхьат узфэхъужьы, къыраӏуагъ фарисейхэм. Арышъ, уишыхьатныгъэ хъунэу щытэп. Сэ шыхьат сызфэхъужьми, сишыхьатныгъэ хъунэу щыт, ариӏожьыгъ Исус ахэмэ. Сыда пӏомэ, сэ сызщыщыри сыздакӏори сэшӏэ, ау шъо сызщыщыри сыздакӏори шъушӏэрэп. Шъо ыхэ шъущыщ, ау сэ ыпшъэ сыщыщ, ариӏуагъ Исус. Шъо мы дунаим шъущыщ, сэ мы дунаим сыщыщэп. Шъуипсэкӏодхэр шъутелъхэу шъулӏэжьыщт шъосӏуагъэ. Шъыпкъэ, сэ хэтми сызщыщыр къызышъуасӏокӏэ, шъушӏошъ мыхъумэ, шъуипсэкӏодхэр шъутелъхэу шъулӏэжьыщт. О хэт ущыща? къыраӏуагъ ахэмэ. Апэм щегъэжьагъэу сэ хэтми сызщыщыр къызэрэшъосӏуагъэм фэдэу сыщыт, ариӏожьыгъ Исус. Ныбджэгъухэр, Исус дунаим къызкӏэкӏогъагъэр ежьыркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ цӏыф пэпчъ шэйтаным ымыгъэкӏодыным пае шъхьафитныгъэ зэригъотыщт гъогур къызэӏуихыныр, къэгъагъэм фэдэу мыкӏодыжьэу, егъэшӏэрэ щыӏэныгъэ зэригъотыщтым икъэбар зэрэтшӏэныр ары. Къэгъагъэр пэтэкъужьы, ау лъэгужьы. Цӏыфым ыпсэ Тхьэм къыритыгъ. Тыдэ зигъэзэщта, сыдэущтэу зишӏыщта, зигъэкӏодыщта, хьауми Тхьэм ешӏужьыщта? Джыхьнэм машӏор икӏопӏэщта, тыдэ цӏыфым зигъэзэщта, джэнэтыр цӏыфым къыхихыщта, хьауми ащ зигъэунэхъужьыщта? Исус цӏыф пстэуми къалъыкӏуагъ, ишӏулъэгъуныгъи къатыритэкъуагъ. Ти Тхьэ лъапӏэм Исус къыгъэкӏуагъ, шъхьэщэфыжьэу ар къытитыгъ. Ишӏулъэгъу къабзэ зэхашӏыкӏынэу, игукӏэгъуи гу лъатэнэу, цӏыф пстэури мыгузэжъонэу, псэ цӏыкӏур джэнэтым ыщэжьынэу. Тятэ лъапӏэм тырегъэшӏужьы, Исус игукӏэгъукӏэ ащ тыретыжьы, джэнэт лъапӏэм тырещэжьы, зыгу-зыпсэу тэ тегъэпсэу. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Джуртхэр Исус къыӏохэрэм къагъэгубжыгъэхэу ащ еупчӏыщтыгъэх: Тэ Ибрахьимэ къытекӏыгъэ цӏыфхэм тащыщ, егъашӏэми зыми тырипщылӏыгъэп. Шъхьафит шъухъужьыщт зыфапӏорэм сыда къибгъэкӏырэр? Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, ариӏуагъ Исус, хэти псэкӏод зышӏэрэр псэкӏодшӏэным пщылӏы фэхъужьы. Ау пщылӏыр унэм къинэжь зэпытыщтэп, ятэ ыкъу ары унэм къинэжь зэпытыщтыр. Арышъ, Къо лъапӏэм шъхьафит шъуишӏыжьмэ, шъхьафит шъыпкъэ шъухъужьыщт. Ибрахьимэ къытехъукӏыгъэ цӏыфмэ шъузэращыщыр сэшӏэ, ау сигущыӏэхэр шъугухэм арылъхэпышъ, сышъуукӏынэу сауж шъуит. Сэ сятэ дэжь щыслъэгъугъэхэр ары къасӏохэрэр, шъори шъуятэ дэжь щышъулъэгъугъэ ӏофхэр ары жъугъэцакӏэхэрэр. Тэ тятэр Ибрахьим ары, аӏуи джуртхэм Исус къыраӏуагъ. Ибрахьимэ шъурибынэу щытыгъэмэ, Ибрахьимэ иӏофхэр жъугъэцэкӏэщтыгъэх, ариӏожьыгъ Исус. Ау джы сышъуукӏынэу сауж шъуит. Тхьэм къыӏорэ шъыпкъагъэр зэхэсхыгъэу къышъосӏуагъэ пэтми, сышъуукӏынэу сауж шъуит. Ибрахьимэ ащ фэдэ ӏофхэр ышӏэщтыгъэхэп. Шъо шъуятэ ӏофэу ыгъэцакӏэхэрэр шъори шъогъэцакӏэх. Зинэкӏэ тэ тыкъэхъугъэп, къыраӏуагъ Исус. Ты закъоу тиӏэр Тхьэр ары. Тхьэр шъуятэу щытыгъэмэ, сэ шӏу сышъулъэгъущтыгъ, ариӏуагъ Исус. Сыда пӏомэ, сэ Тхьэм сыщыщэу мыщ дэжьым сыкъэкӏуагъ. Сэр-сэрэу сыкъэкӏуагъэп, Тхьэм ежьым сыкъигъэкӏуагъэ нахь. Сэ къасӏохэрэр сыд пае къыжъугурымыӏохэра? Сэ къасӏохэрэм шъуядэӏун шъулъэкӏырэпышъ ары къызкӏыжъугурымыӏорэр. Шъуятэр, шэйтаныр ары. Шъуятэ зыфаер ары шъо жъугъэцэкӏэнэу шъузыфаер. Джы тыкъызэджэщтыр Исус нэшъоу къэхъугъэ лӏыр зэригъэхъужьыгъэм икъэбар. Къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм ащ тызэрэщигъэгъуазэрэр мары. Исус къыкӏухьэзэ, нэшъоу къэхъугъэ лӏы горэ ылъэгъугъ. Исус игъогу рыкӏохэрэр ежьым къеупчӏыгъэх. Рави, мы лӏыр нэшъу къэхъунэу хэта псэкӏод зышӏагъэр, ежьыр ара хьауми янэ-ятэхэр ара? Мы лӏыри ятэ-янэхэри арэп зилажьэр, ау нэшъоу къызкӏэхъугъэр ежьым къехъулӏэрэмкӏэ Тхьэм иӏоф нафэу хъуныр ары, пэгъокӏ ытыжьыгъ Исус. Мафэу щэтыфэ сыкъэзгъэкӏуагъэм иӏофхэр сэ згъэцэкӏэнхэ фае. Чэщыр къэсыщт, чэщыр къызыскӏэ зыми зи ышӏэн ылъэкӏырэп. Дунаим сытетыфэкӏэ дунаим инэфынэр сэры. Исус ар къызеӏом, чӏыгум теужъунтхи, ӏупсымкӏэ ятӏэ зэхишӏыхьи, а зэхишӏыхьагъэр нэшъум ынэмэ ащифагъ. Силоам зыцӏэ псыхъурэе зыгъэпскӏыпӏэм кӏуи, зыщытхьакӏ ыӏуи, Исус нэшъум риӏуагъ. Силоамым къикӏырэр агъэкӏуагъэр. Нэшъур кӏуи зитхьакӏи, ылъэгъу хъугъэу къэкӏожьыгъ. Мыщ ыуж нэшъущтыгъэр зышӏэщтыгъэхэм зэкӏэми хъугъэр ашӏошъ мыхъоу аӏощтыгъэ. Хьау, а цӏыфыр арэп ар, ащ фэд ныӏэп, ныбджэгъухэр. Къызыхъугъэм къыщегъэжьагъэу нэшъугъэм дунэе нэфым идэхагъэ зэримылъэгъущтыгъэм къыхэкӏэу къинэу телъыгъэр зыфэдэр зышӏэрэр ежь тхьамыкӏэ закъор ары. Ащ инасып къыхьыгъ Тхьэм ыкӏуачӏэкӏэ къэплъэжьынэу. Тхьэ шъыпкъэр Исускӏэ зымышӏэрэ цӏыф пэпчъ шӏункӏым хэт, Тхьэм ӏукӏэным, ащ къыгъэплъэжьыным насыпыгъэу хэлъым икъоу щыгъуазэп. Бэрэ бэрэ сэ сыгъыгъ, бэ дэдэрэ сегупшысагъ, сшӏэщтыр икъоу къызгурымыӏуагъ, сызхэт уахътэри сымылъэгъугъ. Гъэры сыхъугъэу сыкъекӏокӏыгъ, сыкъызщэкӏырэри къызгурымыӏуагъ, сыкъызэтеуцонэу амал симыӏагъ, сыдыр сшӏэми сшӏотэрэзыгъ. Сегупшысэ, илъэсхэр псынкӏэу кӏуагъэх, къызэмыплъэкӏэу уахътэр текӏы, жъыныгъэм фэзгъэзагъэшъ, сэгузэжъожьы, хъущтыр джы сымышӏэу сэгуӏэжьы. Хьадэгъур къэсыщт, бэп къэнэжьыгъэр, сыдэу сыхъущта, тыдэ зызгъэзэщта? Джэнэтым сихьанэу лъэшэу сшӏоигъу, хэта ащ хэлъ пчъэр къыӏуихынышъ, сыригъэхьана? Исус аӏомэ, сыкӏэзэзыгъ, зэхэсхынэу сыфэмыеу зыблезгъэхыгъ. Игъо къэсыгъ, Сэ сегупшысагъ, селъэӏущт Исус сыкъыгъэнэжьынэу. Дунаеу сызтетым зи къыщызгурымыӏуагъ, къыщызгурыӏуагъэми джы сэгузэжъожь. Сыщынэу, гугъэпӏэнчъэу сыкъызэтеуцуагъ, Исус ыцӏэкӏэ Тхьэм селъэӏугъ. Ситхьалъэӏухэр Исус зэхихыгъ, гушӏопсэу ар къыспэгъокӏыгъ, ыӏэхэр къысщэйи сызэрищэлӏагъ, егъэшӏэрэ щыӏэныгъэм сыздыхищагъ. Шъукъеблагъ зэкӏэми, ини цӏыкӏуи, Тхьэу къыттаджэрэм зыхэтэшъумыгъэн, къэкӏощт уахътэхэр хьылъэ дэд, Исус укӏыгъуныр тхъэгъо дэд. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Исус нэшъур къызэригъэплъэжьыгъэм Тхьэм иӏоф зэрэхэлъым емыгупшысхэу фарисейхэм къаигъэ ашӏыгъэр ашӏагъор ӏоф пшӏэ зыщымыхъущт шэмбэт мафэм зэришӏагъэр ары. Мы лӏыр Тхьэм ыдэжь къикӏырэп, аӏуагъ фарисейхэм ащыщэу нэбгырэ заулэмэ. Сыда пӏомэ шэмбэт мафэр ыгъэлъапӏэрэп. Псэкӏодышӏэ лӏы горэм ащ фэдэ нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэр ышӏэн ылъэкӏына? аӏуагъ нэмыкӏхэм. Арэущтэу ахэр куп-купэу зэрэгъэхъугъэх. Джуртхэм Исус псэкӏодышӏ амышӏымэ мыхъунэу пыхьагъэх. Нэшъущтыгъэм дэгущыӏагъэх, ау къыӏорэм ымыгъэразэхэу ятэ-янэхэм яупчӏыгъэх. Етӏани къэплъэжьыгъэм джыри ӏуупчӏыхьагъэх. Сыда ащ къыуишӏагъэр? еупчӏыгъэх ахэр. Сыдэущтэу унэхэр къыгъэплъэжьыгъэха? Лӏым къыӏохэрэр агу римыхьхэ зэхъум, ар синагогэм къычӏафыгъ. Джаущтэу Исус а цӏыф сэкъатыр ыгъэхъужьыгъ. Ау хъугъэр зинэрылъэгъугъэхэ фарисейхэм Исус ышӏагъэр ашӏошъ хъущтыгъэп. Ахэр нэшъум фэдагъэх. Исус Тхьэм ихэхэу, ар дунаим инэфынэу зэрэщытым еуцолӏэнхэу фэягъэхэп. Ахэм ашӏошъ агъэхъунэу фэягъэхэп Исус Ибрахьимэ тхьэлӏыкӏом ыпэкӏэ зэрэщыӏагъэр, ублапӏэм къыщегъэжьагъэу Тхьэм ыдэжь щыӏэ гущыӏэу ар зэрэщытыгъэр. Тинепэрэ къэтын нэшъухэу цӏыф купитӏу ягугъу къыщытшӏыгъ, зынэхэмкӏэ зымылъэгъухэмрэ зиакъылкӏэ зымылъэгъухэмрэ. Зиакъылкӏэ шӏункӏыр зынэхэмкӏэ зымылъэгъурэм нахь дэй. Сыда пӏомэ хьафизэм дунэе нэфыр емылъэгъумэ, зиакъыл шӏункӏым ыгурэ иакъылрэкӏэ зэримылъэгъурэм къыхэкӏэу егъэшӏэрэр ылъэгъуни къыгурыӏони ылъэкӏыщтэп. Тхьэм икъэбарышӏу лъапсэу иӏэр зэпхыгъэр тащыщ гори псэкӏодым ишӏункӏ зэримыдырыныр, Тхьэр тэркӏэ зыфаем щымыгъуазэу дунаим зэрэтемыкӏыжьыныр ары. Джары мы дунаим къыгъэкӏогъэ Зиусхьанэу Исус Христоскӏэ зыкъызкӏытигъэшӏагъэр. Исус закъу ары ныӏэп псэкӏодышӏхэр шӏункӏымрэ егъэшӏэрэ джэхьнамымрэ ядэкъацэхэм къадэзыхыжьынхэу Къэгъэнэжьакӏоу Тхьэм къытфигъэкӏуагъэр. Ащкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм егъэшӏэрэ щыӏэныгъэр къыпыщылъ. Исус ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм мыщ фэдэу итхагъ, Нэфынэр шӏункӏыгъэм щэнэфы, шӏункӏыгъэри нэфынэм текӏуагъэп. Гущыӏэр дунаим къытехьагъ. Тхьэм а гущыӏэм дунаир зэкӏэ къыригъэхъугъ, ау щытми дунаим ицӏыфхэм ар къашӏэжьыгъэп. Тхьэм ищытхъу къыпихырэ нэфым Исус зэрэхэтыгъэм игъогу рыкӏорэмэ ащыщ нэбгыритфыр игъусэу къушъхьэм тетхэзэ, такъикъ заулэ горэм а нэфыр къызэраригъэлъэгъугъэм якъэбар непэ зэхэшъодгъэхыщт. Джы Тхьэм игущыӏэ къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм зыфэдгъэзэнышъ, ащ къыӏуатэрэм тыкъеджэн. Зэгорэм Кайсар Филиппие къалэм иӏэгъо-благъо къызэкӏом, Исус игъогу рыкӏохэрэм яупчӏыгъ, Сэ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо, хэт сыщыщэу цӏыфхэм аӏора? Зы купым умэхъэкӏо Иуанэу аӏо, къаӏожьыгъ ахэмэ. Нэмыкӏхэми о у Иляс тхьэлӏыкӏоу аӏо. Етӏани адрэхэми, о у Иеремие тхьэлӏыкӏоу е пасэм щыӏэгъэ тхьэлӏыкӏомэ уащыщ горэу аӏо. Адэ шъо сэ хэт сщыщэу шъуӏора? Исус ахэмэ яупчӏыгъ. Оры Христосэу щыӏэныгъэр зыдэжь къикӏырэ Тхьэм Ыкъор, къыӏожьыгъ Симон Петр. Сыхьатмафэ уежьагъ, о Юныс ыкъо Симон. Исус джэуап ащ ритыжьыгъ, Сыда пӏомэ, мыр зэхэозгъэшӏыкӏыгъэр цӏыфыр арэп, Сятэу уашъом щыӏэр ары нахь. Джы шъунаӏэ зытешъодгъадзэ тшӏоигъор, Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ зыщязэкъуагъэм, Сэ хэт сыщыщэу цӏыфхэм аӏора? ыӏуи зэряупчӏыгъэр ары. Тхьэлӏыкӏомэ ащыщ горэу цӏыфхэм ежь пае зэраӏорэр игъогу рыкӏохэрэм Исус къыраӏожьыгъ. Етӏани ар ахэм яупчӏыгъ: Адэ шъо сэ хэт сыщыщэу шъуӏора? Арти игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу Симон Петр джэуап къытыгъ: Оры Христосэу щыӏэныгъэр зыдэжь къикӏырэ Тхьэм Ыкъор. Шъыпкъэмкӏэ Исус зэряупчӏыгъэм мэхьанэ куу иӏэу щыт. Тащыщ пэпчъи а упчӏэм джэуап къыфигъотын фае. Адэ шъо къытэдэӏухэрэм сыд фэдэу Исус шъуеплъыра? Таущтэу шъуегупшысыра? Хэта Исус? Тыкъызхэкӏыгъэхэ Адамрэ Хьаомрэ псэкӏод зыщашӏэгъэ мафэм, тымыкӏодэу тыкъэнэжьыным пае шъхьащэфыжьэу Тхьэм къытфигъэкӏонэу ыӏуи тыкъызэригъэгугъагъэр Исус Тхьэихэхыр арэу зэрэщытыр шӏошъ мэхъуа? Нафэу зэрэщытымкӏэ, цӏыфыбэмэ непэ къызнэсыгъэми Исус Тхьэм Ыкъоу зэрэщытыр щагъэзые, сыда пӏомэ ащ къикӏырэр Тхьэм шъуз къыщи ащ кӏалэ къыфэхъугъэу ары. Ау Тхьэм ищытхъушхо а зэпстэуми анахь ин. Тхьэр ар псэ, ыкӏи цӏыфмэ сабыйхэр къызэрафэхъухэрэм фэдэу ащ къыфэхъурэп. Ау Исус ежь Ыкъокӏэ еджэныр ащ пае къанэрэп. Ныбджэгъухэр, шэйтаным ыгъэпцӏэгъэ цӏыфым Тхьэм къыритыгъэ шӏугъэу шӏуигъэкӏодыгъэ пстэури ыгъотыжьыным, мыкӏодэу псэоу къэнэжьыным пае Тхьэм Исус тишъхьащэфыжь къурмэныпхъэ лъапӏэу къытфигъэкӏуагъ. Сигушӏуагъо о ибгъэкъугъ, синасып о ебгъэхъугъ. Кӏочӏабэ къысхэплъхьагъ, шӏу сыплъэгъуи сыкъэбгъэнэжьыгъ. Исус лъапӏэр сигукӏэгъу, ишӏулъэгъу ащ къысхилъхьагъ, игукӏэгъукӏэ ащ сиумэхъыгъ, бзэджэгъэ пстэури хысигъэнагъ. Кӏуачӏэу иӏэр къысфызэӏуихыгъ, инэплъэгъу дахи къысфигъэзагъ. Шӏулъэгъоу щыӏэм Исус сихыщагъ, гъэрэу сызыӏыгъым сэ къыӏэкӏихыгъ. Исус ыцӏэ сыщыщтэу сыхэтыгъ, шэйтаным сыщигъащтэу къэсхьыгъ. Ау щытми Исус ӏэкӏыб симышӏыгъ, къыскӏэрыхьи шэйтаныр ӏуифыгъ. Зэкӏэмкӏи сызэупчӏыжьыгъэр Исус, сыгуӏэмэ, сызэчъэлӏагъэр Исус, щыкӏагъэ сиӏэмэ, есэхьылӏэ Исус, шӏу селъэгъушъ, зэкӏэми къысфягупшыс. Исус зэрэфаеу сэ къыздеӏэ, сфэмыгъэхъурэмкӏи сиӏэпыӏэгъу. Сашъхьагъ итэу Исус къысфэгуӏэ, ишӏулъэгъукӏэ сыкъырещэкӏы. Игущыӏэ дахэхэм сахимыныгъ, иӏэшӏэгъэ пстэури къызнигъэсыгъ. Ишӏушӏагъэхэм сэ сахищагъ, сыкъызэмыплъэкӏэу Исус сылъыкӏон. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Исус цӏыфэу къэхъуным ыпэкӏэ уашъом щыӏагъ. Исус закъу ныӏэп Тхьэм Ыкъокӏэ узэджэнэу зытефэрэр, сыда пӏомэ ублапӏэм Тхьэм ыдэжь гущыӏэу щыӏагъэр джары. Ар шъэфышху, ау ар дэдэми шъыпкъэм ишъыпкъэжь. Тхьэм Ыкъо дунаим къызкӏигъэкӏуагъэр тэ псэкӏодхэм тащиухъумэн закъор арэп, Исус зыфэдэр къытигъэлъэгъуным пае. Тхьэм ишэн зыфэдэр Исус чӏыгум къыщытфегъэлъагъо. Ыкъо зылъэгъугъэм Ятэ зыфэдэр ешӏэ. Исус зылъэгъугъэм Тхьэр зыфэдэр ешӏэ. Исус Тхьэм Ыкъокӏэ зыкӏеджэхэрэр ар Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэшъ, ар Тхьэм фэдэшъ, Тхьэм ыдэжь щыӏэ гущыӏэшъ, Тхьэм Ыпсэшъ ары. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, мы зэхэшъухыгъэр шъушӏошъ мэхъуми жъугъэхъунэу шъуфэмыеми, шъыпкъэр зэрэшъыпкъэу къэнэжьы, Исус Тхьэу щыӏэ зэпытым Ыкъу. Къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм икъеджэн лъыдгъэкӏотэн. А лъэхъаным къыщегъэжьагъэу Исус игъогу рыкӏохэрэм къагуригъаӏоу ыублагъ, Сэ Ерусэлэм сыкӏон фаеу щыт. Нахьыжъхэми, дин пэщэшхохэми, Таурат егъэджэкӏо пащэхэми къиныбэ сагъащэчын ыкӏи саукӏын фаеу щыт. Ящэнэрэ мафэми лӏагъэхэм сакъыхэтэджыкӏыжьын фаеу щыт. Арэущтэу зеӏом, Петр Исус зы лъэныкъокӏэ ӏуищи, фимыдэу фежьагъ. Зиусхьан, Тхьэм ар ерэмыд, ар зыкӏи къыохъулӏэ хъущтэп. Исус Петр зыкъыфигъази риӏуагъ, Сауж икӏ, шэйтан! Сэ сигъогукӏэ пэрыохъу укъысфэхъу. Сыда пӏомэ, о уигупшысакӏэ Тхьэм игупшысакӏэу щытэп, цӏыфым игупшысакӏэу щыт нахь. Исус мы дунаим къызфэкӏуагъэр ышӏэу щытыгъ. Тхьэлӏыкӏохэм бэшӏагъэу къызэраӏогъэхагъэм тетэу псэкӏодышӏхэр мыкӏодхэу къэнэжьынхэм пае, ылъ лъапӏэ ахэм афигъэчъэн фэягъэ. Ащ ыуж тхьамафэ зытешӏэм хъугъэм икъэбар джы шъукъедэӏу. Къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм мыщ фэдэу итхагъ. Мэфих зытешӏэ ужым Исус Петри, Якъуби, ащ ыш Иуани зыдищэхи, ӏошъхьэ лъагэм язакъоу дищэягъэх. Джащыгъум ахэм апашъхьэ Исус итеплъэ щызэрихъокӏыгъ. Ынэгу тыгъэм фэдэу къэлыдыгъ, ищыгъынхэри осым фэдэу фыжьыбзэу хъугъэх. Зэплъыхэм, нэбгыритӏу Исус къыдэгущыӏэу щытэу алъэгъугъ. Ахэр тхьэлӏыкӏохэу Мосэрэ Илясэрэ арыгъэх. Нэфынэ гъэшӏэгъонышхом къыхэлыдыкӏхэу къэлъэгъуагъэх. Исус Ерусалим дунаим зэрэщехыжьын фаеми тегущыӏагъэх. Ащ дэжьым Петр Исус риӏуагъ, Зиусхьан, мыщ дэжьым тызэрэщыӏэр дэгъу. Уфаемэ чэлищ мыщ дэжьым щызгъэӏэн, ощ пае зы, Мосэ паи зы, Иляс пае зы. Петр гущыӏэзэ, ошӏэ-дэмышӏэу ошъопщэ нэфынэ къакӏуи, ахэмэ къашъхьащыхьагъ. Ошъуапщэм зы макъэ горэ къыхэӏукӏыгъ, Мары сэ шӏу слъэгъурэ скъо кӏасэу сыгу зэӏурэр. Ащ ыӏорэм шъуедэӏу. Ар зызэхахым, Исус игъогу рыкӏохэрэр лъэшэу щтагъэхэу чӏыгум бгъэгукӏэ зырадзыхыгъ. Ау Исус ахэм абгъодахьи, ӏэкӏэ анэси къыӏуагъ, Шъумыщын, шъукъэтэдж. Къызыдэплъыехэм, Исус нэмыкӏ зи алъэгъужьыгъэп. Ахэр ӏуашъхьэм къехыжьхэзэ, Исус унашъо афишӏыгъ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыфэ, шъулъэгъугъэр зыми ешъумыӏотэжь. Тыгу къэдгъэкӏыжьын ӏошъхьэ лъагэм щыӏэхэзэ хъугъэр. Ар гъэшӏэгъон дэд. Исус итеплъэ зэрихъокӏыгъ, ынэгу тыгъэм фэдэу къэлыдыгъ, ищыгъынхэри осым фэдэу фыжьыбзэу хъугъэх. Джащ фэдэ нэфынэ къэбзэ дэдэ Тхьэми ащ итэхътэ лъапӏи уашъомэ ащыӏэу къапэустхъукӏы. Мосэрэ джуртхэмрэ шъофнэкӏым итхэу ащ къыщакӏухьэ зэхъум, чэтэнгъэӏэгъэ лъапӏэм ичӏыпӏэ лъапӏэ чӏэтыгъэ нэфынэ хьалэмэтыр Исуси къыпилъэсыкӏыщтыгъэ, ащ фэдэу цӏыфхэм ар къалъэгъун амылъэкӏыщтыгъэ нахь мышӏэми. Ау Тхьэм ищытхъу кӏуачӏэ щыщэу Исус ыпкъ хэушъэфагъэр игъусэхэм нэгъэупӏэпӏэгъу заулэкӏэ къаригъэлъэгъугъ. Ныбджэгъухэр, тыкъэзгъэнэжьыгъэ Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ уиӏэмэ, Тхьэм инэф ухэтыщт. Ащ тфигъэхьазырыгъэ чӏыпӏэ лъапӏэу Исус игъусэгъэхэ Петрэ, Якъубэ, Иуан нэгъэупӏэпӏэгъу заулэкӏэ мы дунаим щалъэгъугъэм идэхэгъэ мыухыжь ренэу тлъэгъущт. Гушӏуагъорэ чэфыгъорэ о къысэптыгъ, сыгушӏо сыхэтынэу Исус къысиӏуагъ, насыпышхор ащ къысфихьыгъ. Тхьэу анахь лъапӏэм шӏу сыригъэлъэгъугъ, шӏур сымышӏэу бэрэ сыхэтыгъ. Ер сшӏонахьышӏоу илъэсыбэ къэсхьыгъ, ӏэягъэу сызхэтыгъэм Исус сыхищыгъ, игукӏэгъу гъунэнчъэм ащ сыхищагъ. Насыпым ишъыпкъапӏэ ащ сигъэшӏагъ, идунэе дахэ къысигъэлъэгъугъ, гъэшӏэным сыкӏыгъунэу къысиӏуагъ, сигушӏуагъо инэу ригъэкъугъ. Шъукъыхахь шъори сигушӏуагъо, шъуфырыкъунэу Исус игушӏуагъо. Джэнджэш ӏаер шъугухэм арыжъугъэкӏ, бзэджэшӏэным зэпстэуми тыкъыхэжъугъэкӏ. Гушӏуагъом шъухэмыкӏэу шъори шъухэтын, дунэе насыпыр Исус къышъуитын, гъэшӏэрэ щыӏэныгъэр ащ дэжъугъотын, Тхьэм инэфыни тызэдыхэтын. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Мыщ фэдэ упчӏэ къэуцу. Сыда Тхьэм Петрэ, Якъубэ, Иуан щытхэу ащ фэдэ шӏагъор къызкӏигъэлъэгъуагъэр? Ащкӏэ гухэлъэу иӏагъэр Исус Тхьэм иегъэшӏэрэ Ыкъоу зэрэщытри, ар уашъом къызэрехыгъэри къафигъэнэфэныр, цӏыф пстэуми ащ тызэредэӏун фаер къагурыӏоным апай. Тхьэм игущыӏэ итхагъ, Ыкъо лъытэныгъэ фэзымышӏырэм Ты лъапӏэу ар къэзгъэкӏуагъэми лъытэныгъэ фимышӏэу мэхъу. Пасэм Тхьэр тхьэлӏыкӏохэм ажэкӏэ бэрэ ыкӏи зэтефыгъэу тятэжъхэм къадэгущыӏэщтыгъ. Ау мы уахътэм, мы дунаим иаужырэ дэдэ мафэхэм, Ыкъо ыжэкӏэ тэ къыддэгущыӏагъ. Тхьэм ӏоф пстэури Ыкъо иӏахьышӏоу хъунэу ыгъэнэфагъ, ащи дунаир къыригъэгъэхъугъ. Тхьэм ищытхъушхо инэфынэ Ыкъо дэжь къикӏэу къепсы. Ыкъо ищытыкӏэ Тхьэм ищытыкӏэ фэдэкъабз. Игущыӏэу лъэкӏыныгъэшхо зиӏэмкӏи щыӏэ пстэури щегъаӏэ. Ыкъо цӏыфмэ агухэм псэкӏодхэр зэраригъэкъэбзыкӏыжьыщт гъогу къафишӏыгъ. Уашъом дэкӏоежьи, тетыгъошхор зэкӏэ зиӏэ Тхьэм иджабгъукӏэ готӏысхьагъ. Непэ къэбарышӏум икъеджэн лъыдгъэкӏотэнышъ, Исус игъогу рыкӏохэрэр фэныкъуагъэ зимыӏэ мэлхэм зэрафигъадэрэм тедэӏун. Тхьэм Адам къытекӏыгъэхэр мэлахъо зыпымыт мэл гъощагъэхэм зэрафигъадэхэрэр тхьэлӏыкӏомэ атхыгъэхэм мызэу ыкӏи мытӏоу ахэт. Ау Адам къытекӏыгъэхэр мэлахъо зыпымыт мэлхэм афэдэу кӏодынхэу Тхьэр фаеп. Джащ пае мамырныгъэм игъогу тырищэнэу, анахь типый бзаджэхэу шэйтаным, псэкӏодым, хьадэгъум ыкӏи джэхьнамым тащиухъумэнэу лъэкӏыныгъэшхо зыхэлъ мэлэхъо дэгъур уашъом ащ къыригъэхыгъ. А мэлэхъошӏоу Тхьэм къытфигъэкӏуагъэр шъошӏа? Шъумышӏэмэ, тинепэрэ къэтын шъукъедэӏунэу шъукъетэгъэблагъэ. Къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм а мэлахъор зыфэдэм тыщегъэгъуазэ. Зэгорэм Исус цӏыфэу ыдэжь къэкӏуагъэхэм ариӏуагъ, Шъыпкъэ дэдэр сэ шъосэӏо, мэлэщым къэлапчъэмкӏэ дэмыхьэу, нэмыкӏ чӏыпӏэкӏэ дэпшыеу дахьэрэр тыгъуакӏоу ыкӏи хъункӏакӏоу щыт. Ау къэлапчъэмкӏэ дахьэрэр мэлхэм ямэлахъу ары. А гъэсэн тхыдэр Исус ариӏуагъ, ау ащ къикӏырэр ахэм къагурыӏуагъэп. Къэлапчъэр сэры, сэркӏэ дахьэрэр мыкӏодэу къэнэжьыщт, дэхьащт къыдэкӏыжьыщт, хъупӏи ыгъотыщт. Тыгъуакӏор къызфакӏорэр тыгъонэуи, ыукӏынэуи, ыгъэкӏодынэуи ары. Сэ сыкъызфэкӏуагъэр щыӏэныгъэшхоу икъугъэр цӏыфмэ ястыныр ары. Мэлэхъо дэгъур сэры. Мэлэхъо дэгъум мэлхэм апае ыпсэ еты. Мэлхэр зимыеу, ыпкӏэкӏэ лажьэрэр мэлахъоу щытэп. Ащ тыгъужъыр къакӏо зилъэгъукӏэ, мэлхэр къегъанэхэшъ, кӏетхъужьы. Етӏанэ тыгъужъыр мэлхэм къахэлъадэшъ, елӏых ыкӏи зэбгырефых. А лӏым зыкӏыкӏитхъужьырэр ыпкӏэкӏэ лажьэу мэлхэм зэрафэмыгумэкӏырэр ары. Мэлэхъо дэгъур сэры, Ты лъапӏэм сыкъишӏэу, сэри Ты лъапӏэр зэрэсшӏэрэм фэдэу симэлхэр сэшӏэх, мэлхэми сыкъашӏэ. Сэ спси симэлхэм апае сэты. Мы мэл ӏахъогъум щымыщхэу нэмыкӏ мэлхэри сиӏэх, ахэри къэсщэнхэ фае, ахэри сымакъэ къедэӏущтых. Арэущтэу зы мэл ӏахъогъоуи зы мэлахъоуи хъущт. Сэ спсэ къэсштэжьынэу зэрэстырэр ары Ты лъапӏэм шӏу сызкӏилъэгъурэр. Сэ спсэ зыми стырихырэп, сэр-сэрэу ар ясэты. Ар стынэуи къэсштэжьынэуи лъэкӏыныгъэ сиӏ. А унашъор сэ Сятэ къысфишӏыгъ. А гущыӏэхэм апае джуртхэр джыри зэ куп-купэу зэрэгъэхъугъэх. Ащ джынапцӏэ хэс ыӏорэр ышӏэжьырэп. Сыда ащ шъузкӏедэӏурэр? Ахэмэ ащыщхэу бэмэ аӏощтыгъэ. Ау нэмыкӏхэм аӏощтыгъ, А къыӏохэрэр джынапцӏэ зыхэс лӏым игущыӏэхэп. Джынапцӏэм нэшъур къыгъэплъэн ылъэкӏына? Джуртмэ Исус къауцухьи къеупчӏыгъэх, Нафэу къытэмыӏоу, тэмыгъашӏэу сыд фэдизрэ джыри тыщыбгъэӏэщта? Христосыр ормэ занкӏэу къытаӏу, шъосӏуагъэба, ау шъушӏошъ хъурэп, ариӏожьыгъ Исус. Сэ Сятэ ыцӏэкӏэ згъэцэкӏэрэ ӏофхэр шыхьат къысфэхъух. Ау шъо шъушӏошъ хъурэп, сыда пӏомэ зэрэшъосӏуагъэм тетэу симэлхэм шъо шъуащыщэп. Симэлхэр сымакъэ къедэӏух, сэ ахэр сэшӏэх, ахэри сауж итхэу къэкӏох. Ахэмэ мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ ясэты, егъашӏэми кӏодыжьыщтхэп, зыми ахэр сӏэкӏихынхэ ылъэкӏыщтэп. Сэ Сятэу ахэр къысэзытыгъэр зэкӏэмэ анахь ин. Зыми ахэр Сятэ ӏэкӏихынхэ ылъэкӏыщтэп. Ты лъапӏэмрэ сэрырэ тыз. Исус ар зареӏом, джуртхэм ежьыр аукӏыным пае еонхэу мыжъохэр къаштагъэх. Ау Исус ариӏуагъ, Ты лъапӏэм ыдэжь къикӏыгъэу ӏофышхо гъэшӏэгъон ӏаджи шъозгъэлъэгъугъэ. Ахэмэ ащыщэу тэра мыжъохэмкӏэ шъукъысаозэ сызтешъуукӏыхьанэу шъузыфаер? ӏофышхо гъэшӏэгъон горэ о зэрэпшӏагъэр арэп мыжъохэмкӏэ тыкъыуаозэ утыукӏынэу тызкӏыфаер, ау о уцӏыфэу, сытхь пӏоу, Тхьэр зэрэбгъэпцӏырэр ары, джуртхэм къыраӏожьыгъ. Шъо шъуи Тэурат хабзэ итба Тхьэм мырэущтэу зэриӏуагъэр, Сэ сӏуагъэ шъо тхьэхэу шъузэрэщытыр, ариӏожьыгъ Исус. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэри укъуагъэхэу хъущтэп. Арэущтэу ежь игущыӏэхэр цӏыфэу къызфэкӏуагъэхэм шъо тхьэхэу шъущыт ыӏуи, Тхьэм ариӏуагъ. Арышъ, сэ Ты лъапӏэм къыгъэнэфагъэу мы дунаим къыгъэкӏуагъэм сэ Тхьэм сырикъу зэрэсӏуагъэм пае сыдэущтэу о Тхьэр огъэпцӏы къысэшъуӏон шъулъэкӏыра? Сэ Сятэ иӏофхэр сымыгъэцакӏэхэу щытмэ, сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зишъумыгъаӏ. Ау сэ Сятэ иӏофхэр згъэцакӏэхэу щытмэ, сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуимыӏэ пэтми, а ӏофхэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зижъугъаӏ. Ащыгъум сэ Ты лъапӏэм сыщыщэу ыгу сызэрилъ зэпытри, Ты лъапӏэри сэ къысщыщэу сыгу зэрилъ зэпытри къэшъушӏэщт ыкӏи къыжъугурыӏощт. Джыри зэ Исус аубытынэу фежьагъэх, ары шъхьакӏэ ежьыр аӏэпыкӏыгъ. Ныбджэгъухэр, джа зэман чыжьэхэм Исус зыпашъхьэ итыгъэ цӏыфхэм ар Тхьэм Ыкъоу зэрэщытыр адэщтыгъэп. Ау Тхьэ лъапӏэм ехьылӏагъэу къариӏуагъэхэр кӏодыгъэхэп, непи тигъусэх, тагъэгъуазэ. Шъутеори, Тхьэм къышъуфыӏуихыщт, шъулъыхъуи, ар къэжъугъотыщт, шъуелъэӏуи, Тхьэм къышъуитыщт, шъузкӏэлъэӏурэр ащ шъуигъэгъотыщт. Тятэу лъапӏэр тэ къытшъхьащыт, тыгумэ арылъхэр зэкӏэ къелъэгъу. Телъэӏунэу тыфежьэмэ, къытфишӏэщт, цӏыф пстэури ащ изэфэд. Ыгъэнэгъуаджэу хэти зыферэмышӏ, ишӏулъэгъукӏэ Исус тыкъегъэнэжьыгъ. Гъэрэу щыӏэ пстэуми шъукъакӏо ащ дэжь, шъуидунай Исус къызэблихъущт. Гукӏэгъу иныр къышъуитыщт Исус, гущыӏэ дахэхэр шъуигъэшӏэщт Исус. Щэӏэгъэ пытэр къышъуитыщт Исус, Тхьэшхом шъуритыжьыщт Исус. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Исус джуртхэм ариӏуагъэр зэхэтхыгъ. Анахьэу унаӏэ зытеозгъадзэхэрэр ежь фэгъэхьыгъэу къыӏуагъэхэр ары. Мэлхэм апае къэлапчъэр сэры, мэлэхъо дэгъур сэры. Упчӏэ къэуцу. Сыд пае Исус ыӏуагъа, къэлапчъэр сэры, сэркӏэ дахьэрэр мыкӏодэу къэнэжьыщт? А зэманым мэлхэр зыдагъэхьажьырэ ӏащыр ӏэхъогъур рыдэхьанэуи къырыдэкӏынэуи зы пчъэ хэлъэу панэкӏэ е мыжъо зэтелъхэмкӏэ хъураеу къашӏыхьэщтыгъэ. Пчыхьэ зыхъукӏэ ӏэхъогъур дагъэзыхьажьти, мэлахъор ахэм зэрафэсакъынэу пчъэшъхьаӏум тегъуалъхьэщтыгъэ. Джащ къыхэкӏэу мэлахъор мэлхэмкӏэ пчъэм ичӏыпӏэу хъущтыгъэ. Зиусхьаным ежь пае мэлхэм сыряпчъ ыӏуагъ, ащ къикӏырэр Исус ыӏэ илъхэм зэкӏэми зэрафэгумэкӏырэр ары. Ащ къыгъэнафэрэр Тхьэм иӏэхъогъу щыщ ухъуным ыпэкӏэ Исус зызэрэфэбгъэзэн фаер ары. Шэйтаным, псэкӏодым пае пщыныжьэу ыпэкӏэ къэтым, лӏэныгъэм защызыухъумэнэу фэе пстэури Исускӏэ Тхьэм ыдэжь зэрэкӏонхэр фаер ары. Ныбджэгъухэр, Нухьэ тхьэлӏыкӏоу Тхьэм псыкъиушхом къыхищыжьыгъагъэм икъэбар къэшъошӏэжьын фае. Зыкъэзгъэнэжьынэу фаер зэкӏэ итӏысхьан ылъэкӏынэу Тхьэм Нухьэ ригъэшӏыгъэгъэ псыпхъонтэрым тхьапша пчъэу хэлъыгъэр? Зы закъо. Псэоу къэнэжьынхэм пае джа пчъэмкӏэ псыпхъонтэрым ихьанхэ фэягъэ. Хэтми а пчъэм дэкӏырэр псэоу къэнэжьыщтыгъэ, ау а пчъэм имыхьэрэр кӏодыщтыгъэ. Джа дэдэр хьыкумышӏыгъо мэфэшхом ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ итхагъ. Адам къытекӏыгъэхэм тымыкӏодэу тыкъэнэжьыным пае, егъэшӏэрэ щыӏэныгъэр зыдэщыӏэ лъэныкъомкӏэ хэлъ пчъэм тыдэкӏын фае, а пчъэр Тхьэ ихэхэу Исус ары. Исус ятӏонэрэ цӏэу зэрэзэджэжьыгъэр Сэ сымэлэхъо дэгъу. Ары, Исус гукӏэгъушхо зиӏэ мэлахъу, сыда пӏомэ, Ащ тэ зэкӏэми шӏу телъэгъу, тэ тымыкӏодэу тыкъэнэжьыным пае къурмэн зыкъытфишӏыгъ. Арышъ, ныбджэгъухэр, Егъэшӏэрэ щыӏэныгъэр зыдэщыӏэ ти Исус зыфэтэжъугъэгъаз, мы дунаим инэпӏэхъыгъэхэм апэу Ащ къытитырэ шӏугъэхэр тэжъугъэлэжьых. Шъукъэдаӏу зэкӏэми. Мы дунаим ныбджэгъу зыфэшъумышӏ, а ӏофыр зикӏасэм Тхьэр ипый. Тхьэм хэти пый зыферэмышӏ. Мыхъун шӏэныр Тхьэм ыдэжь къимыкӏ, мыхъун пстэури мы дунаим къытекӏ. Пэгагъэ зыгу илъым Тхьэр пэуцу. Ау шӏум фэгъэзагъэм ынэшӏу къыщеф. Зышӏошӏыжьыныгъэр мы дунаим къытекӏ, зыжъугъэцӏыкӏуи, Тхьэм шъукъыӏэтыщт. Тхьэу лъапӏэр сыдигъокӏи шъуигъусэщт, къышъуфэсакъэу гъашӏэм шъукъырищэкӏыщт. Шӏугъэ пстэури Тхьэм къыхэкӏы, ащ тыпэгъунэгъумэ тынасыпышӏощт. Шъуӏэхэр шъо жъугъэкъабзэх, шъугухэр ижъугъэкъэбзыкӏых. Исус илъэшыгъэкӏэ шъхьафит тешӏыжь, мыхъун пстэури тшъхьащихыщт. Дунаим иӏэягъэ тыкъыхещыжь, шӏугъэ пстэури Исус къытфехь. Зэзэгъыныгъэ лъапӏэм ащ шъуфищэщт, шъугухэр къабзэу ытхьакӏыжьыщтых. Шъузщыкӏэрэ пстэури шъуигъэгъотыщт, ти Тхьэ лъапӏэм шъуригъэшӏужьыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Тэ къыдгурыӏон фаер мэлэхъо дэгъур ар Тхьэихэх арэу зэрэщытыр ары. Ау Исус Ты лъапӏэмрэ сэррэ тыз зэрариӏуагъэм пае ар аукӏынэу джуртхэр фэягъэх. Тхьэр Исускӏэ цӏыфыпкъым зэриуцуагъэм ахэр езэгъынхэу фэягъэхэп. Ары шъхьаекӏэ, мы тидунай тет пстэури къэзгъэнэфырэ тыгъэр тыдэ щыӏа? Чыжьэу космосым хэт, ау инэфынэкӏэ, ыкӏуачӏэкӏэ чӏыгум къынэсы, тищыӏэныгъэ къыхэхьэ, тыпсэуным пае тызфэныкъо нэфынэр къытеты. Тыгъэри ащ къыпихырэ мэшӏо нэфыри зых. Джащ фэд Тхьэмрэ Исусрэ язэфыщытыкӏэ, ахэр зы. Исус къыӏуагъ, Сэри Сяти тыз. Зиусхьанэу Исус мы дунаим къызкӏэкӏуагъэр Тхьэм ишӏулъэгъу нэфырэ къэгъэнэжьынымрэ къытфихьынхэм пае. Тхьэм игущыӏэ апостол Павел джуртхэм тхылъэу афитхыгъэм Тхьэм ехьылӏагъэу итхагъэм шъукъедэӏу. Сыда пӏомэ ти Тхьэ зэкӏэри зыгъэстырэ машӏом фэд. Тхьэм ищытхъушхо инэфынэ Ыкъо ыдэжь къикӏэу къепсы, Ыкъо ищытыкӏэ Тхьэм ищытыкӏэ фэдэ къабз. Тхьэр зэрэлъэпӏэ дэдэр ыкӏи псэкӏодыр ащ зэрэфэмыщэчырэр тикъэтын пстэуми гупшысэ шъхьаӏэу апхырыкӏыгъ. Ащ дакӏоуи ар зэрэгукӏэгъушӏыр тлъэгъугъэ. Зиусхьанэу Исус къыӏотэгъэ тхыдитӏум непэ тядэӏущт. Ахэм тызядэӏукӏэ, Тхьэм ыгу гукӏэгъушхо къызэрэтфилъыри, псэкӏодышӏхэм а гукӏэгъур агъотын зэралъэкӏыщтыри къыдгурыӏощтых. Апэрэ тхыдэм нэбгыритӏу ягугъу къыщешӏы. Зым Тхьэм игукӏэгъу ыгъотыгъ, ау адрэр ащ хэныгъ. Апэрэр фарисейхэм ахэтыгъ, ренэу Тхьэм елъэӏущтыгъ, ынэкӏыщтыгъ, сэдакъи ытызэпытыгъ. Ар диным илэжьын ишъыпкъэу зэрэпылъыр цӏыфхэм ашӏэщтыгъэ. Адрэм хьакъулахьхэр къаӏихыщтыгъэх. Хьакъулахьхэр зыугъоихэрэм янахьыбэ шъыпкъагъэ яӏэу щытыгъэхэпти, цӏыфхэм ар псэкӏодышӏэу къашӏошӏыщтыгъэ. Къэбарышӏур Лука къызэриӏотагъэм а къэбарыр зэритым джы шъукъедэӏу. Ащ нэмыкӏэуи ежьхэм шъыпкъагъэ яӏэу зыщыгугъыжьхэу нэмыкӏхэр зэзымыпэсырэ цӏыф заулэм Исус мы гъэсэн тхыдэр къафиӏотагъ. Нэбгыритӏу Тхьэм елъэӏунхэу Тхьэм иунэ кӏуагъэх. Зыр фарисейхэм ащыщыгъ, адрэр хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэм ащыщыгъ. Фарисеир ащ дэжьым щытэу ыгукӏэ мырэущтэу Тхьэм елъэӏущтыгъэ, Адрэ цӏыфхэу хъункӏакӏохэми, бзэджашӏэхэми, зинэ зышӏэхэрэми, модэ щытэу хьакъулахь ахъщэр хэзыхырэми сэ сызэрафэмыдэм пае щытхъу пфэсэшӏы, си Тхь. Сэ тхьамафэ къэс мэфитӏо сэнэкӏы, федэу згъотырэм ыпшӏанэ Тхьэм пае сэты. Ау хьакъулахь ахъщэр хэзыхырэр чыжьэу къэуцугъэу, ынэхэмкӏэ уашъом дэплъыенэу фэмыеу, ыбгъэгу еозэ Тхьэм елъэӏущтыгъ, Си Тхь, сэ псэкӏод зышӏэрэ цӏыфым гукӏэгъу къысфэшӏ. Сэ шъосэӏо, адрэ лӏым фэмыдэу, мы лӏым Тхьэмкӏэ шъыпкъагъэ иӏэу дэжь кӏожьыгъэ. Сыда пӏомэ, хэти зышъхьэ зыгъэиныжьырэр Тхьэм ыгъэцӏыкӏущт, ежь ышъхьэ зыгъэцӏыкӏужьырэри Тхьэм ыгъэиныщт. Ныбджэгъухэр, Тхьэм илъэпӏагъэ елъытыгъэмэ, тэ, цӏыфхэм, типсэкӏодхэр сыдэу бэ дэда! Джар зыщытымыгъэгъупшэу, Тятэ лъапӏэм ыпашъхьэ ренэу кӏэгъожь щытшӏымэ, ежь игукӏэгъукӏэ тызэрэгъэкъэбзэным иамал къытит зэпытыщт. Тымыкӏодэу тыкъэнэжьыным пае щыӏэгъэшхор Зиусхьаным къытфыриӏ, Тхьэм ишӏулъэгъу тыхищэнэу мэгуӏ. Мыкӏодэу къанэ зышӏоигъохэр Тхьэм шъулъыгуӏ. Дунаир Тхьэм зэтыригъэуцуагъ, цӏыф пстэури ащ къыгъэхъугъ. Тхьэм иӏоф хэмылъэу цӏыфыр къэмыхъоу, тымыкӏодэу тыкъызэригъэнэжьыным Исус кӏэгуӏ. Гуӏэжьэу Тхьэм Ыкъо къытитыгъ, Исус ыӏорэм темыдэӏумэ тыкӏодын, темыдэӏумэ егъэшӏэрэ шӏункӏым тидырын, шэйтаным игуапэу типхъотэн. Зиусхьаным щэӏэгъэшхо къытфыриӏ, ащ ишӏулъэгъу гъунэ имыӏ. Шъхьащэфыжьэу Исус къытфигъэкӏуагъ, типсэкӏод уасэу къащым ар тыриӏулӏагъ. Хэкӏыпӏэ закъор Исус, тыхэзымыгъэукъощтыр Исус, тызымыгъэкӏодырэр Исус, щытхъур фэтэӏо Исус. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Мыщ фэдэ упчӏэ къэуцу: сыда мы къэбар кӏэкӏымкӏэ Исус зыфигъасэхэмэ шӏоигъуагъэр? Кӏэкӏэу къэпӏощтмэ, Тхьэм ыпашъхьэкӏэ шъыпкъагъэ зэрэхэмылъым еуцолӏэжьэу, шъыпкъагъэ зиӏэу зыкъызщыхъужьхэрэм ямызэгъырэм Тхьэм гукӏэгъу къызэрэфишӏырэр ары. Сэ шъыпкъэныгъэ зыхэлъ цӏыфэу сыщыт, сэ Тхьэм селъэӏу, сэнэкӏы, мэщтым сэкӏо, чылысым сэкӏо, мыри, модрэри сэшӏэх зыӏорэр Тхьэм ыштэщта? Хьау, цӏыфым ипэгагъэ къыхэкӏэу ышӏэрэм Тхьэр ыгъэгушӏорэп. Тхьэр пэгагъэр зэрылъ гум пэуцужьы. Адам ищыпэлъф бынэу ежь илъэкӏыкӏэ Тхьэм благъэу екӏолӏэным пылъыгъэ Къаин шъугу къэкӏыжьа? Ащ икъурмэн Тхьэм ыштагъа? Ыштагъэп. Ныбджэгъухэр, Тхьэр зэхъокӏырэп. Непэ къызнэсыгъэми цӏыфым ежь шӏоигъоу ышӏэрэм Тхьэр ыгъэгушӏорэп, сыда пӏомэ, тшӏэрэ пстэури ащ ыпашъхьэкӏэ щыкӏэгъэнчъэу щытхэп. Тхьэр тшӏэнэу зыфаер хьакъулахьхэр хэзыдзэу, Си Тхь, сэ псэкӏод зышӏэрэ цӏыфым гукӏэгъу къысфэшӏ зыӏозэ, джа зыбгъэгу теожьыщтыгъэм фэдэу псэкӏодышӏэу тызэрэщытым теуцолӏэжьыныр ары. Джащ фэдэ гу цӏыкӏу хъугъэр Тхьэм икӏас. Ау фарисееу, адрэ цӏыфхэу хъункӏакӏохэми, бзэджашӏэхэми, зинэ зышӏэхэрэми, модэ щытэу хьакъулахь ахъщэр хэзыхырэми сызэрафэмыдэм пае щытхъу пэсэшӏы си Тхь, зыӏозэ зыгукӏэ Тхьэм елъэӏущтыгъэм фэдэхэр ипхъэтэпэмыхьых. Джы Исус къафиӏотэгъэ ятӏонэрэ къэбарым тедэӏун. Къэбарышӏур Лука къызэриӏотагъэм мыщ фэдэу итхагъ. Хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэмрэ псэкӏод зышӏэхэрэмрэ зэкӏэ Исус едэӏунхэу къекӏолӏагъэх. Ау фарисейхэмрэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ агу емыӏоу аӏуагъ, Мы лӏым псэкӏод зышӏэрэ цӏыфхэр гъусэ зыфешӏых ыкӏи адэшхэ. Арэущтэу къызаӏом, Исус мы гъэсэн тхыдэр ахэмэ къафиӏотагъ. Зы лӏы горэм къуитӏу иӏагъ, къыӏуагъ Исус. Къо нахьыкӏэм ятэ риӏуагъ, Сят, мылъкум щыщэу къыстефэщт ӏахьэр къысэт. Арти, тым мылъкур ахэмэ афигощыгъ. Мэфэ заулэ зытешӏэм, къо нахьыкӏэм иӏэр зэкӏэ зэкӏиугъуаи, хымэ хэгъэгу горэм кӏуагъэ. А хэгъэгум мыхъо-мышӏэ псэукӏэкӏэ имылъку щигъэкӏодыгъ. Зэкӏэри зегъэкӏодым, гъэблэшхо а хэгъэгум къыщыхъуи, щыкӏэгъэшхо иӏэ хъугъэ. Арэущтэу зэхъум, а хэгъэгум щыпсэурэ лӏы горэм ыдэжь кӏуи, ӏоф къыӏихыгъ. Къохэр губгъом щигъэхъунхэу ыгъэкӏуагъ. Къохэм яӏус щыщ ыныбэ из ышӏынэу ехъуапсэщтыгъ, ау а ӏусым щыщ хэти къыритыгъэп. Кӏалэм итхьамыкӏагъэ зыздешӏэжьым, ышъхьэ фиӏожьыгъ, Сэ сятэ илэжьакӏохэр сыд фэдиз хъухэми, шхын африкъуни къялыжьыни яӏ, ау сэ мэлакӏэм сиукӏэу мыщ дэжьым сыщыӏ. Сятэ ыдэжь сыкӏожьынышъ есӏощт, Сят, уашъомкӏи оркӏи псэкӏод сшӏагъэ, о сэ, скъо, къысэпӏонэу сифэшъуашэп. О уилэжьакӏохэм ащыщэу зым фэдэу сэри сышт. Етӏанэ тэджи ятэ ыдэжь кӏожьынэу ежьагъ. Къэкӏожьэу чыжьэкӏэ ятэ къызелъэгъум, ыгу егъуи пэгъочъи ӏаплӏ рищэкӏи ебэоу ыублагъ. Ыкъо ятэ риӏуагъ, Сят, уашъомкӏи оркӏи псэкӏод сшӏагъэ. О сэ, скъо, къысэпӏонэу сифэшъуашэп. Ау ятэ иунэӏутхэм ариӏуагъ, Щыгъынхэм анахь дэгъур псынкӏэу къыфэшъухьи щышъулъ, зы ӏэлъыни пышъулъхь, цуакъэхэри щышъулъэх, тэнэ гъэшхагъэр къашъущи шӏошъубз, тыжъугъашх ыкӏи тыжъугъэгушӏу. Мы сэ скъо лӏагъэу щытыгъ, ау къэхъужьыгъ, кӏодыгъэу щытыгъ, ау къэдгъотыжьыгъ. Арэущтэу ешхэ-ешъошхо ашӏэу аублагъ. Ау тым ыкъо нахьыжъ губгъом итыгъ. Къэкӏожьзэ унэм игъунэгъу къызэхъум, орэд макъэрэ ӏэгу тео макъэрэ зэхихыгъ. Унэӏутхэм ащыщэу зыгорэм еджи, Сыда къэхъугъэр? ыӏуи еупчӏыгъ. Унэӏутым къыриӏуагъ, Пшынахьыкӏэ къэкӏожьыгъ, уятэ ар псэоу зэригъотыжьыгъэм пае тэнэ гъэшхагъэр шӏуаригъэбзыгъ. Къо нахьыжъым ар зызэхехым, къэгубжи унэм ихьажьынэу фэягъэп. Ау ятэ унэм къикӏи, ихьажьынэу къелъэӏоу ыублагъ. Къо нахьыжъым ятэ пэгъокӏ ритыгъ, Къэдаӏу, сэ мыщ фэдиз илъэс хъугъэу сыпфэлажьэ, о уиунашъохэми зыми сатекӏыгъэп. Сэ синыбджэгъухэми ешхэ-ешъо афэсшӏыным пае зы чэцӏи къысэптыгъэп. Ау джы о пкъо зыфапӏоу уимылъку бзылъфыгъэ хэтакӏомэ атезгъэкӏодагъэр къэкӏожьыгъэшъ, тэнэ гъэшхагъэр фышӏуябгъэбзыгъ. Ау тым къыриӏуагъ, Скъо, о сыдигъуи садэжь ущыӏ, сиӏэ пстэури оуий. Ау тэ тыгушӏон ыкӏи тытхъэжьын фаеба, пшынахьыкӏэ лӏагъэу щытыгъ, ау къэхъужьыгъ, кӏодыгъэу щытыгъ, ау къэдгъотыжьыгъ. Ныбджэгъухэр, псэкӏод мыухыжь тызхэтыр. Псэкӏодым тызэлъикӏугъэшъ, зытплъыхьэмэ тлъэгъурэм инахьыбэ псэкӏодышъ, джаущтэу щытын фаеу къытшӏошӏы. Ар дэдэм Тхьэр кӏэгъожь тшӏыным, ежь тиӏэпыӏэгъоу зыдгъэкъэбзэным пае телъэӏуным къежэ, игукӏэгъу къытитыным фэхьазырыпсэу. Чэщым лъэшэу жьыбгъэр къепщагъ. Тхьэм селъэӏуныр сэ езгъэжьагъ. Ситхьэлъэӏухэр Тхьэм зэхихыгъ, сыгум гушӏуагъор ащ къырилъхьагъ. Тхьэм сэ есӏуагъ, жьыбгъэр оуи, иягъэ сэ къысимыгъэкӏынэу, сиуни сиуахъти о олъэгъу, жьыбгъэ щынагъом сыщыухъум. Бэрэ жьыбгъэр хъушӏагъ, пчэдыжьыми ащ пидзэжьыгъ. Тхьэм сызэрелъэӏугъэр къысфишӏагъ, жьыбгъэм иягъэ къысимыгъэкӏэу. Жьыбгъэри Тхьэм ыдэжь къекӏы, ти Тхьэ лъапӏэм ар егъэӏорышӏэ. Зыфэдгъазэу ащ телъэӏумэ, тызфелъэӏурэр къытфишӏэн. Си Тхь, си Тхь, ины дэдэр оры, уиӏэшӏагъэхэр гъунэнчъ, дунаир зэрэщытэу о пӏэ илъ, шӏэгъо пстэури къытфызэӏуох. Жьыбгъэр о къеогъапщэ, си Тхь, жьы къабзэ къэтщэным пае, тидунай о къэоукъэбзы, си Тхь, щыӏэкӏэшӏур тиӏэным пае. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Сыда мы къэбарымкӏэ Тхьэм тызфигъасэмэ шӏоигъор? Нэбгырищ ягугъу ащ къыщешӏы, тыр, къо нахьыкӏэр ыкӏи къо нахьыжъыр. Тымкӏэ къэбарым къыгъэнафэрэр Тхьэр ары. Къо нахьыкӏэм къыригъэлъагъорэр зипсэкӏодхэм афыкӏэгъожьи, гукӏэгъу къыфашӏыным кӏэлъэӏузэ, Тхьэм зыфэзгъэзагъэр ары. Къо нахьыжъым къырегъэлъагъо Тхьэм ыпашъхьэ щызафэхэу ыкӏи щышъыпкъэхэу зэплъыжьырэ цӏыфхэу дин хабзэхэм ялэжьын пылъхэу зызгъэпцӏэжьхэрэр ары. Тхьэр джа тэу гукӏэгъушхо зыхэлъым зэрэфэдэр ары. Тхьэм цӏыф псэкӏодышӏэхэр шӏу елъэгъух, ахэмэ гукӏэгъу афишӏы шӏоигъу. Ау псэкӏод зышӏэрэ нэбгырэ пэпчъ кӏэгъожьынышъ, шъыпкъагъэм игъогоу Тхьэм къытфигъэнэфагъэм зэрэтеуцоным къежэ. Къо нахьыжъым ехьылӏагъэу хэбгъэунэфыкӏын плъэкӏыщтыр ятэ фэдэу ащ ыгу гукӏэгъу зэримылъыгъэр ары. Ышнахьыкӏэ къызэрэкӏожьыгъэм пае гушӏоным ычӏыпӏэ губжи ятэ егыигъ, пщылӏым фэдэу ӏоф зэрэфишӏагъэри риӏуагъ. Ау тыр зыфэягъэр ыкъо нахьыжъ шӏу къылъэгъуныр, ятэ шӏоигъор зэрэфишӏэрэм рэзэныгъэ хигъотэныр ары. Непэ къызнэсыгъэми Адам къытекӏыгъэмэ янахьыбэ джа къо нахьыжъым тыфэд. Ау Тхьэр фай зэпстэуми ежь тызэрикӏалэхэр къыдгурыӏонэу. Къэбарышӏум изэгъэшӏэн мы къэтыным щылъытэгъэкӏуатэ. Исус зыфэдэр ашӏэным, ар Тхьэм Ыкъоу зэрэщытыр ашӏошъ хъуным пае, шӏэгъуашӏэу цӏыфмэ къаригъэлъэгъугъэхэм яхьылӏагъэу Къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм тыкъыщеджэщт. Лӏы горэ Лазар ыцӏэу сымаджэу щытыгъ. Ар Вифание къуаджэм щыщыгъ. Мерэми ышыпхъу Марфи а къуаджэм щыщыгъэх. А Мерэм ары осэшхо зиӏэ дагъэр Зиусхьаным ылъакъохэм къащизыфи, ышъхьацкӏэ зылъэкӏыжьыгъагъэр. Ащ ыш Лазар ары сымаджэу щытыгъэр. Арэущтэу зэхъум, зэшыпхъуитӏум Исус лӏыкӏо фагъакӏуи рарагъэӏуагъ, Зиусхьан, о шӏу плъэгъурэр сымадж. Ар Исус зызэхехым къыӏуагъ, А узыр лӏэныгъэ къызхэкӏырэ узэп, Тхьэм щытхъушхо фэзышӏыщт уз нахь. А узым къыхэкӏыкӏэ Тхьэм Ыкъо цӏыфхэм щытхъушхо фашӏыщт. Тиныбджэгъу Лазар хэчъыягъ, ар къэзгъэущыжьынэу сэкӏо. Некӏо, ыдэжь тыжъугъакӏу. Етӏанэ ащ дэжьым зынэсым, Лазар къэунэм зычӏалъхьажьыгъэр мэфиплӏ зэрэхъугъэр Исус къышӏагъ. Вифание къуаджэр стадие пшӏыкӏутфкӏэ Ерусэлэм пэчыжьэу щыт. Лазар зэрэлӏагъэм пае джуртыбэ Марфэрэ Мариерэ тхьаусхакӏо къыфэкӏуагъэх. Марфэ Исус къызэрэкӏорэр зызэхехым, ащ пэгъокӏыгъ, ау Мерэм унэм къинагъ. Зиусхьан, ыӏуи, Марфэ Исус къыриӏуагъ, О мыщ ущыӏагъэемэ, сэ сшы лӏэщтыгъэп. Ау о Тхьэм сыд щыщкӏи уелъэӏумэ, джыри ар къызэрэпфишӏэщтыр сэшӏэ. О пшы къэтэджыжьыщт, риӏуагъ Исус. Аужырэ мафэу лӏагъэхэр къызщытэджыжьыщтхэм ари къызэрэтэджыжьыщтыр сэшӏэ, къыриӏожьыгъ Марфэ. Лӏагъэхэр къэзыгъэтэджыжьхэу, щыӏэныгъэр язытырэр сэры. Сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр лӏэми щыӏэщт. Хэти ащ фэдэ щыӏэныгъэ зиӏэ хъоу сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр егъашӏэми лӏэжьыщтэп. Ар пшӏошъ мэхъуа? риӏуагъ Исус. Ары, Зиусхьан, къыриӏожьыгъ Марфэ. Христосэу Тхьэм Ыкъоу дунаим къэкӏон фэягъэр орэу зэрэщытыр сшӏошъ мэхъу. Исус Мерэм гъэу, ащ игъусэхэу къэкӏогъэ джуртхэри гъыхэу зелъэгъум, ыгу къеуи лъэшэу гумэкӏыгъэ. Тыда хьадэр зыщычӏэшъулъхьажьыгъэр? къыӏуагъ Исус. Зиусхьан, къакӏуи еплъ, къыраӏуагъ ахэмэ. Джащыгъум Исус ынэпсхэр къэкӏуагъэх. Ар залъэгъум, джуртмэ къаӏуагъ, Ар шӏу зэрилъэгъущтыгъэм шъуеплъ. Мы лӏэу нэшъум ынэхэр къэзгъэплъагъэм а лӏыр ымыгъэлӏэн ылъэкӏыщтыгъэба? къаӏуагъ ахэмэ ащыщхэу заулэмэ. Исус ыгу лъэшэу къыхаӏоу къэунэм кӏуагъэ. Ар гъочӏэгъоу, мыжъуи ӏуалъхьажьыгъэу щытыгъ. Мыжъор ӏушъух, къыӏуагъ Исус. Лӏагъэм ышыпхъу Марфэ Исус къыриӏуагъ, Зиусхьан, ар зылӏагъэр мэфиплӏ мэхъу, мэ ӏае къыпихы хъугъэ. Исус ащ риӏожьыгъ, Шӏошъхъуныгъэ уиӏэмэ, Тхьэм ищытхъушхо зэрэплъэгъущтыр къыосӏуагъэба? Арэущтэу лӏагъэр зычӏэлъ гъочӏэгъым ӏулъ мыжъор ӏуахыгъ. Исуси уашъом дэплъыий къыӏуагъ, Сэ Сят, силъэӏу укъызэредэӏугъэмкӏэ щытхъу пфэсэшӏы, сыдигъуи силъэӏухэм укъызэрядэӏурэр сэшӏэ. О сыкъызэрэбгъэкӏуагъэмкӏэ мыщ дэжьым щыт цӏыф купышхом шӏошъхъуныгъэ яӏэу хъуным пае мы гущыӏэхэр къэсӏуагъэх. Исус ар къызеӏо ыуж мэкъэшхокӏэ къыӏуагъ, Лазар, къычӏэкӏ! Лӏагъэм ыӏэхэми, ылъакъохэми чэфынхэр къящэкӏыгъэхэу, ынэгуи шэкӏ фыжьыр ещэкӏыгъэу къычӏэкӏыгъ. Чэфынэу ещэкӏыгъэхэр къытешъухыжьхи орэкӏожь, ариӏуагъ Исус. Ныбджэгъухэр, ти Тхьэ къытфигъэкӏогъэ Исус джащ фэдэ къэгъэхъужьын кӏочӏэ мыухыжьыр ренэу къытхелъхьэ, шъыпкъэмкӏэ ар тикъэгъэнэжьакӏоу зэрэщытыр, типсэкӏодхэр къытфэгъунхэм пае Тхьэм къызэрэтфигъэкӏуагъэр тшӏошъ дгъэхъумэ. Текӏоныгъэ къэзыхьыгъэр Исус ылъапсэ иуцуагъ, шэйтаным а цӏыфыр текӏуагъ. Уз пстэуми Исус ар ахищэу, гъэрэу зыӏыгъыгъэм къыригъэтӏупщыжьыгъ. Цӏыфыр тхьамыкӏ, зыфэгъэзагъэри ымышӏ, зыдигъэзэщтыри ащ ымышӏ. Исус ишӏулъэгъу ар щымыгъуаз, гъощэгъэ пстэумэ Исус ягъуаз. Цӏыфы зэрэгоӏэжьыгъэр икъущт, зыфэгъази Исус гукӏэгъу къыпфишӏыщт. Исус ыӏорэр шӏэ, гузэжъогъум ухищыщт, тхьамыкӏагъоу птелъыр зэкӏэ птырихыщт. Исус ыпсэ зэкӏэмэ апае ытыгъ, цӏыф зэхэдз ащ иӏэп, урыси, адыги, цыхьани изэфэд, ыцӏэ къезыӏо пстэури изэфэд. Гузэжъогъу пстэуми шъуакъыхэкӏ, чӏыгур зэрэхьэкӏэшӏапӏэм шъуегупшыс, шъукъыхахь Исус изэхэшӏыкӏ, шӏулъэгъоу къышъуитырэм шъуегупшыс. Шхъухьэ зышӏыхэрэр гоӏэжьыщтых, джэнч зыдзыхэрэр кӏэгъожьыщтых, цӏыфхэр хэзгъэукъохэрэр унэхъущтых, къыхадзэрэ ахъщэри федэ афэхъущтэп. Исус игъогу хэти къытерэхь, хьарамыгъэ пстэуми шъукъыхэкӏ, Исус ишӏулъэгъу хэти къыхэрэхь, гупсэфыныгъэр. Ащ къышъуитыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Дунаир зыщыӏэм къыщегъэжьагъэу джы къызнэсыгъэми, зыгорэми мэфиплӏым къэунэм чӏэлъыгъэ хьадэр къыгъэхъужьыгъэу къэбар зыми зэхихыгъэп. Ау джары Исус ышӏагъэр Лазар лӏагъэхэм къызахегъэтэджыкӏыжьым. Лӏэныгъэм Исус тетыгъо къыфыриӏэп, сыда пӏомэ ар Тхьэм игущыӏ, Тхьэм ищыӏэныгъэу уашъом къехыгъэр ары. Тхьэр щыӏэныгъэу зэрэщытым фэдэу, Исуси щыӏэныгъэу щыт. Дин пэщэшхохэмрэ фарисейхэмрэ хъугъэ-шӏагъэр зызэхахым, Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщхэр зэӏуагъэкӏагъэх. Сыда тшӏэщтыр? аӏозэ зэхэупчӏыхьажьыгъэх. Мы лӏым нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо ӏаджи къегъэлъагъо. Ащ тыпэмыуцоу къэдгъанэмэ, цӏыф пстэуми ащкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъущт. Рим къэралыгъошхом щыщхэу мы хэгъэгур зыӏэ илъхэр къэкӏонхэшъ, Тхьэм иуни ттырахынышъ, тэ тлъэпкъи агъэкӏодыщт. Джуртхэм ащыщэу Кайафэ зыцӏэу а илъэсым дин пэщэшхоу щытыгъэм адрэмэ ариӏуагъ, Шъо зи шъушӏахэрэп. Тэ тлъэпкъ зэкӏэ кӏодыным нахьи, лъэпкъым пае зы нэбгырэ закъо лӏэмэ, тэркӏэ зэрэнахьышӏур къыжъугурыӏорэба? Ау ар ежь-ежьырэу къыӏуагъэп. А илъэсым дин пэщэшхоу щытыгъэти, джурт лъэпкъым пае Исус ыпсэ зэритыщтыр Тхьэм ащ ыгу къырилъхьи къыригъэӏуагъ. Исус ыпсэ зыфитыщтыр джурт лъэпкъым пае закъор арымырэу, Тхьэм ибынхэу зэбгыридзыгъэхэр зы хъунхэуи зы чӏыпӏэ щиугъоижьынхэуи ары. Арыти, а мафэм щегъэжьагъэу Исус аукӏынэу рахъухьагъ. Ащ къыхэкӏэу цӏыфхэм алъэгъоу Исус джуртхэм къахэхьажьыгъэп, ау а чӏыпӏэм икӏи шъоф нэкӏым ылъэныкъокӏэ ит къуаджэу Ефраим зыцӏэм кӏуи, игъогу рыкӏохэрэр игъусэхэу ащ дэжьым къэнагъ. Ныбджэгъухэр, Тхьэм щыӏэныгъэр къызэритырэр, лӏэныгъэр ащ ыӏэмычӏэ зэрилъыр Исус ишӏэгъуашӏэкӏэ къыушыхьатыгъ. Ыцӏэр, ыцӏэр ащ Исус, ыцӏэр, ыцӏэр Зиусхьан. Зиусхьаныр тэ къытфэкӏуагъ, Гъогу гушӏуагъор къытфыӏуихыгъ. Исус, Исус, ащ шӏу телъэгъу, тымыгъэгъущтыгъэ пстэури тигъэшӏагъ. Гъашӏэм Исус тэ шӏу телъэгъу, игукӏэгъушхо цӏыфхэм къытитыгъ. Уашъом къикӏи ар къытхэхьагъ, Тятэу ти Тхьэ къыгъэкӏуагъ, ишӏулъэгъукӏэ тищэфыжьыгъ, кӏочӏэшхор тэ къытхилъхьагъ. Тятэ ишӏулъэгъу къытитыгъ, тхьамыкӏэгъо пстэуми тахищыгъ, Тхьэм игушӏуагъо къытитыгъ, тымыкӏодынэу шӏункӏым тыкъыхищыгъ. Цӏыф пстэуми Тхьэр къызэлъеджагъ, иджэмакъэ пстэуми зэхамыхыгъ. Гъэрэу зыӏыгъхэм къыкӏэрымыкӏыгъэх, Исус ишӏулъэгъу къагурымыӏуагъ. Тхьэм иджэмакъэ хэти зэхерэх, хымэ хэгъэгум хэти къерэкӏыжь. Исус ишӏулъэгъу шъукъыхэхьажь, ащ хэти Тхьэшхом фещэжь. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Къэбарышӏум икъеджэн лъэтэгъэкӏуатэ. Джуртхэм ямэфэкӏ мэфэшхоу Пасхъэ зыцӏэр къэблэгъагъэти, диным къызэриӏорэм тетэу, мэфэкӏ мэфэшхом ыпэкӏэ загъэкъэбзэжьынэу а хэкум щыщхэу цӏыфыбэхэр Ерусалим кӏуагъэх. Джащыгъум Исус лъыхъущтыгъэх, Тхьэм иунэ чӏэтхэу зэхэупчӏыхьажьыщтыгъэх. Сыда шъуӏорэр шъо, мэфэкӏ мэфэшхом пае ар къэкӏонба? Ау дин пэщэшхохэмрэ фарисейхэмрэ Исус аубытыным пае унашъо къыдагъэкӏыгъагъ. Хэти Исус зыдэщыӏэр зышӏэрэм макъэ къытигъэӏун фае. Мэфэкӏ мэфэшхоу Пасхэр къэсынкӏэ мэфих къэнагъэу Исус Вифание къуаджэм къэкӏуагъ. Лазарэу Исус лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъэр ащ дэжьым щыпсэущтыгъ. Исус пчыхьэшъхьашхэ къыфагъэхьазырыгъ, Марфи бысымгуащэу щытыгъ. Исус игъусэу ӏанэм пэсыгъэхэм Лазари ахэсыгъ. Джащыгъум Мерэм нард зыцӏэ къэкӏырэм идэгъэ къабзэу ыкӏи осэшхо зиӏэу мэӏэшӏу къызпихырэм щыщ зы апч къышти, Исус ылъакъохэм ащифи, ышъхьацкӏи ылъэкӏыжьыгъэх. Дагъэм къыпихырэ мэӏэшӏур унэм из хъугъэ. Ау Исус игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу Иудэ Симон Искариотэу Исус тетыгъо зиӏэхэм аӏэкӏэзгъэхьанэу щытыгъэм къыӏуагъ, Мы дагъэу осэшхо зиӏэр динар шъищкӏэ тщэу тхьамыкӏэхэм сыда зыкӏятымытыгъэр? Иудэ ар зыкӏиӏуагъэр тхьамыкӏэхэм ыгу афэгъукӏэ арэп, тыгъуакӏоу щытыгъэти ары нахь. Ащ ахъщалъэр ыӏыгъыгъэти, ащ ахъщэу ралъхьэрэм хэтыгъухьэщтыгъ. А бзылъфыгъэм ыуж икӏ, къыӏуагъ Исус. Сэ сызщычӏалъхьажьыщт мафэм пае мы дагъэр сфиухъумагъ. Сыда пӏомэ тхьамыкӏэхэр шъо къышъухэт зэпытых, ау сэ сышъухэт зэпытыщтэп. Цӏыф купышхоу джуртхэм ащыщхэм Исус ащ дэжьым зэрэщыӏэр зэхахыгъэти къэкӏуагъэх. Ау къызфэкӏуагъэхэр Исус изакъоп, Лазарэу лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъэри зэралъэгъунэу ары. Арэущтэу дин пэщэшхохэм Лазари аукӏынэу рахъухьагъ, сыда пӏомэ Лазар пае джуртыбэхэр ятхьаматэхэм агокӏхи Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэу хъугъэ. Зэрэтлъэгъугъэмкӏэ, дин пэщэшхохэм ӏиман къахьыжьыным ычӏыпӏэ Тхьэм Ыкъо иукӏын зэхалъхьэу аублагъ. Ащкӏэ къагъэнэфагъэр агухэмкӏэ Тхьэм зэрэпэчыжьэхэр, Ащ зэрэпэуцужьхэрэр ары. Ныбджэгъухэр, сыдэущтэу шъо дин пэщэшхохэм шъуяплъыра?